Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti kinaanus ken nasayaat nga abilidad, ipaayna ti balligi, ngem ti dakes a diskarte, ipaayna ti panagbabawi." Tampok ditoy dramatayo, Kasta la ti Biag! Baket, mapantan a, aldawen. Agurayka kadi, diak pay naka-make up. Itayka pay nga ag-make up, saanka pay la a nalpas. Agurayka kunak ngay, makaungetakon kenka. Mapanka la agpa-trim iti buokmo, masapul pay nga ag-make up ka. Ay, mapanta man laengen. Rurudkon aya, apuraka la nga apura. Agurayka. Saanka man a sumanao? Apay manen aya? Bangking ngamin dayta kidaymo. Ah? Nangatngato diay maysa. Makapakatawaka met. Bangking aya met? Ket dayta lipstick mo, ay na. Limmagpas metten ita bibigmo. Ay, agbibisinka talaga. Dinak katawaan, kunak ngay! Dinak katawaan! Pare, pare, papananyo? Ay, sika met gayam, Mare Mileng. Mapanak man agpa-rebond idiay parlor. Ania nga agpa-rebond a sasawem met? Agpa-trim ka laeng a kunam. Tumalnaka no adda kasarsaritak. Agpa-rebondak, Mare, ta graduation ni Junjun ko. Ah, ay, ag-graduate met gayam ni Junjun mo. Ay, ket wen met, ah. Isu a kasapulan a napintas met ti nanang a mangkadua kenkuana idiay stage. Ay, uray ni Cheryl ko a kataeban ni Junjun mo, aggraduar metten, Mare. Ha? Ay, no kasta ngarud, agpagraduartayon, kumare. Wen a, inton sumaruno a lawas pay laeng ngamin ti graduation ni Cheryl ko. Ah, aya. Ay, ni Junjun ko ngamin ket inton umay a Lunesen. Isu a kasta unay ti panagpapintasko, kumare. Ay, wen a. Ay, agasem man dayta. Agpaparlor ka pay gayam. Ay, wen, mare. Ta ammom, ni Junjun ko, adda idiay top. Ti la sasawem met sika, Juana. Top one, kasdiay? Ay, wen a. Ay? Adda idiay kangatoan, mare. Ay, na. Mapantan, simrumanan ti kinapanangguadmo. Ay, ket, congratulations a, mare. Naa. Wen a, mare. Kunak, congratulations. Agpalitson ka met a. Ay, wen. Dayta la gayam, mare. Umay kaminto a. Umay kami makipangan iti palitson ni Junjun mo, mare. Juana, apay a nagwenka iti kuna ni kumarem a Miling a litson? Ket agpalitsontayo a. Ammom no mano ti presio ti litson ita? Basta, adda kuarta. No adda kuartam, apay a dumawdawatka kaniak iti pagpa-trim dayta buokmo? Kayatko a sawen, iyutangak. Umutangka manen? Manon nga utangmo ti intartarayam? Makaammo ditan, nagadu dita a Bombay a pagutangak. Nay, nagmalas metten. Nagsardeng metten ti motor. Ni, apay a nagsardeng ngay? Pierdin a. Ni, kasanon ngay ti panagpaparlorko? Mangrikepen diay parlor. Malemen. Nadadael ngarud. Ripirek la biit. Umunaak ngaruden. Uray magmagnakon. Sumarunokanto laengen. Nagpudot magmagnaka. Sa pay naka-make up ka. Ay, masdaawak man kenka. No apay ngamin a nag-make up ka pay laeng. Sigurado ngamin nga adu dagiti kukumarek a padak nga agpagraduar ti adda idiay parlor. Nasken met a makitadaka napintas a. Agpagraduarak, kunam man! Ay na, narunawen daytoy make-up ko nga agur-uray ditoy parloryo. Ay na, pasensiakan a, misis. Nagadu ngamin dagiti agpaparlor nga in-inang. Un-unaennakon a. O, kitaem man toy rupak, ne. Ay na, kaasika met, misis. Naglalaokan dita make-up mo dita rupam. Kaslaka metten al-alia. Kaasika met a talaga. Ala, i-rebond mo toy buokko. Manicure ken pedicurennak pay. Wen, sige man laengen. Unaenkan. Ti bayadam. Ay, wen, wen, ni lakayko ti agbayad. Umayinton madamdama. Sige, papintasennak ketdin. O, sige, agtugawka ngaruden. Hello. Ayanmon ngay, itayak pay nga agur-uray ditoy parlor. Wen, umayakon. Tinarimayanko pay ngamin toy motor. Umaykan, darasem, ta sika ti agbayad. Dimo pay la bayadan no mano laeng met ti bayad ti patrim. 5,000 ngarud ti bayadak. Ania? Nagnginan? Umayka ketdin, tapno makitam ti resultana daytoy bayadam iti 5,000. Ay, sige, umayakon. 4,999 ti bayadam. Agasem dayta. Ala ketdin, agbayadkan. Kitaem met a ti kina-beauty toy misismo. O, minanicure-ko. Ken diay buokna a pinorpor, nagbalin a shiny and soft. Ket dagiti kukona, ay na, nakatangtangken, kaing-inggron. Pinagbalinko a colorful. Ay, super beauty. Nakasagana dayta nga umuli idiay stage nga agpagraduar. O, saan kadi, manang? Ay, katuan a. Siakto laeng ti kitkitaen dagiti tattao idiay. Ala, agbayadka ngaruden, lakay. Ay na, awanen diay igatangko iti bin-i ken abono. Diay pay nga igatangko iti litson. Ay, agtalnaka man. Pangalaak ngayen. Kunam a trim laeng, ngem nagadu met gayam ti impaaramidmo idiay parlor. Nay, ni Junjunko daytan. Ay, Junjun, anakko. Addakami ditoy likud ken ni tatangmo. Nanang, Tatang. Ala, kitaemon toy langak, anakko. Nakasaganaakon a mangkadua kenka inton graduationmo. Nanang? Adda pay ginatangko idiay a bestidak. Wagwag, ngem mayat pay. Ay, labaak pay gayam daydiay ania. Ay, agurayka man gayam. Nanang, apay a nagpapintaska kasta? Ni, apay a saan a kunam ket aggraduarka? Ha? Dimo nangngeg diay imbagak kenka idi? Nga ania? Denggem diay ibagana, baket, ta ni makasangsangiten ni Junjun. Ala, denggek ngarud. Junjun, ibagamon. Dumngegkami ken ni nanangmo. Nanang, saanak a makagraduar ita. Ania? Ay, ay, paidannak, lakay. Diak sa met makaangasan. Matayak sa met. Ay, saan a. Junjun, mangalaka iti karton a pangpaypay ken ni nanangmo. Darasem. Wen, Tatang. Matalimudawak san, lakay. Saanmo nga itulok, a. Saanmo nga itulok. Ta ni, simento daytoy pagtinnagam. Nasakit ti maitugtog. Mabukolanka, baket. Saanak a makaangas, lakay. Paidannak pay, pangaasim. Nabannogakon a mangpaypaypay kenka. Ayan ni Junjun? Addaak ditoy, Nanang. Ulitem man diay imbagam itay. Saanak a makagraduar. Awan ti naganko idiay listaan dagiti aggraduar. Ay na. Italaynakon iti ospital, lakay. Mangayabkan iti ambulansia. Apay, Junjun? Kasano a kunam a saanka a makagraduar? Kunami man no aggraduarkan. Ay na, maatakiak san. Matayak sa metten. Tumalnaka man, Juana. Denggem ti ipalawag ni Junjun. O sige, Junjun. Agpalawagka. Saanak kano a nakapasa, kuna ni Madam. Ania ti saanmo a naipasa? Math? English? History? Amin a subject. Talaga, matayakon, lakay. Imbagak met idi kenka, Nanang. Tunggal agsaoak, agungetka, bukkawannak pay. Oh, nangngegmo, baket? Ay, na, kunak man no umuliakon idiay stage. Saan pay met la gayam? Ay, kaslaak la natayanan iti kastoy a napasamak. Ay, Ala, Apo. Saan a balin, Junjun. Aggraduarkanto latta. Basta agadalka, ha? Ta ammom, adda pagsasao a kunana, ti kinaanus ken nasayaat nga abilidad, ipaayna ti balligi. Ngem ti dakes a diskarte, Ipaayna ti panagbabawi. Oh, tandaanam dayta, wen? Wen, Tatang. Oh, Junjun, saan kadi a graduation mo ita? Saanak a nakapasa. Ay, apay ngay? Siak, adda pay honor ko. Imbagka pay. Kayatna a sawen, agulitka? Wenen a. Nagkapsutka metten? Ha? Apay nga ug-ugodem dayta bisikletam? Naperdi ngarud. Diak ammo a tarimaanen. Kitaek man no ania ti perdina. Ay, saan. Ad-addanto pay a maperdi. Sa pay nangina daytoy a bisikleta. Kayak a tarimaanen dayta. Nalaka laeng. Sige man ngarud. Apay, Sheriel, sadino ti nagbisikletaam aya? Dita laeng, Nanang. Ay na, binirbirokka. Ay, practice ti graduation mo. Ay, maladawkan. Nanang, mabalinen diay bike ko. Tinarimaan ni Junjun. Ha? Ay, asino a Junjun? Diay ngay, anak ni kumarem a Juana. Nalaing nga agtarimaan, Nanang. Kinitana la bassit, ammonan ti problemana. Ay, ket no aggraduar met daydiay a padam? Saan kano nga aggraduar. Saan kano a nakapasa. Ah? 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 Apay nga agkatawakayo ngay? Ay na! Kantiawak man ni kumarek a Juana. Kunam lan asino nga agsasao. Kundi parlor pay. Ngem awan met gayam. Awan met gayam imartiana nga anakna nga aggraduar. Mare Juana. Oy, Mare. Ne, sika met gayam, Mare. Ay, wen. Umayak man gumatang iti brand new a pagbadok inton graduation ni Cheryl. Ay, kasta aya. Ay, Mare, damagko ket saan kano nga aggraduar ni Junjun mo. Nakadamagam met, Mare. Adu ti nakadamagak. Kasanon ngay dayta? Nagparibanka payen. Kas kada nagpa-manicure ken nagpa-pedicure ka. Ay, sayang met a ti ginastos mo. Ay na, saannak kadin a kantiawan, Mare. Ta uray kasdiay ni Junjun ko, adu ti skills na. Aniat kunam, Mare? Naka-English ka man. Kunak, agballiginto ni Junjun ko, Mare. Uray puotem dayta. Siak, ay, agpagraduarakon. Isu a, kitaem toy takong ti sapatos a ginatangko. Nakangatngato. Nakangatngato met daytoy a balayen. Agimbalay? Isuda a. Asino nga isuda? Diay kaarrubami a bimmaknang. Ha? Adda gayam kaarrubayo a bimmaknang? Wen a, ta nakakalida iti balitok. Oh, ay ket, nagsuertida metten no kasta. Nakakalianda ngay iti balitok ta inna ammo agkali. Sika ngay met, papanam? Dita a. Uy, damagko met a naibalo diay inaudi nga anakmo. Ania diay nagannan aya? Malagipkon. Cheryl. Pudno aya? Ay, linukoda laeng. Wen a ta nangngegko idiay radio ti pannakaarestarna. Naglakonsa kano iti drugs. Linukoda ngarud. Ay, nagsayang met dayta nga anakmo. Sa pay nagpintas. Naglaingda idi agis-eskuelada. Ngem apay a naserrekna metten ti illegal nga aramid? Ay, madi a diskarte! Kunak ket a dakayo ti akimbalay iti daytoy a maipapaaramid. Ni Junjun ti mangipapaaramid. Ah, malagipkon. Nagpaparlorka pay idi. Ngem saan met gayam a nakapasa diay anakmo, isu a saan a naggraduar. Ay, wen, nakapuy a talaga ni Junjun idi. Ngem nalaing nga agtarimaan iti luglugan. Isu nga agtrabtrabaho itan kas supervisor idiay Manila. Uy, sosyal! Nagsuerteka metten iti dayta nga anakmo? Ay, ket sika ngay, naggapuam? Ay, agbalay-balayakon a nga agpukpukis. Ken ammom, nalabasak ni Kumare Miling. Ket, ay, naibalud gayam ti anakna a babai, ni Cheryl. Ay, wen ngarud. Addakami idi immayda tiniliw dita balayda. Diak man ammo no apay a kasta metten ti nagbanaganna. Ay, unayen. Kasta la ti biag a kunada. Amin nga aramid, adda latta supapakna. Tay kunada ngaruden, ti anus ken nasayaat nga abilidad, ipaayna ti balligi. Kasta ti napasamak idiay anakmo, isu a nagballigi. Ngem ti madi a diskarte, ipaayna ti panagbabawi, a kas iti napasamak idiay anak ni Kumare Miling. Ket sapay koma a ta agbalbaliwen tapno sumayaatto metten ti panagbiagda. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, ti kinaanus ken nasayaat nga abilidad, ipaayna ti balligi, ngem ti dakes a diskarte, ipaayna ti panagbabawi. Tampok ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta La ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, dika agaramid iti dakes tapno dika agbanag a dakes. Ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag! Ay, imbag ta nasabatka ditoy dalan. Saanakon a mapan idiay balayyo. Ania kadi ti igagaraem koma idiay balaymi? Agpartikami ngamin iti baboy inton Domingo. Mangayabka koma iti kaduam ta dakayo ti agparti. Ay, dayta met la gayam. Awan parikut. Apay nga agpapartika, manang? Ipabuniagda ngamin diay apok. Ay, kasta. Adda mabalinko a bagaan a kaduak nga agparti. Pati koma agluto a. Husto, ta nalaing nga agluto ni Pare Pedro. Isu ti ayabak a kaduakto. Inruarmo manen dayta dakkel a bunengmo. Papanam? Basta rummuar daytoy a buneng, ammom no sadino ti papanak. Ay na, basta rimmuarka nga iggemmo dayta a buneng, madanaganakon. Ania koma ngay ti pakadanagam? Ammomon a no ania ti kayatko a sawen. Adda ngamin luklukon. Ay, ay, dayta ngiwatmo. Amangan no mangngegdaka. Uray dida mangngeg no adda makita iti aramidmo. Maammoandanto met laeng. Saanda a maammoan. Awan la ket ti mangibaga. Uray awan ti mangibaga, maammoandanto met laeng a maammoan, kunak la ngaruden. Saanka man a tumagari. Dinak bibiangan kadi. Dika ket agyaman, ta adda agsangpet a karne. Ay, uray diak makaramraman iti karne, no sinasaur ti nagtaudanna. Ay, ket kasta la ti biag a. Pagbiagan amin a kinasikap. Nasayaat ta nagranata ditoy, pare. Nay, adda kadi pagsayaatan a nadalapusmo dita, pare? Agsaganaka, ta inton Domingo, inta kano agparti iti baboy idiay ayan da Juana. Agpabuniag kano ket tay anakna. Ay. Adda man ngaruden siguro a. Isu ngarud a sika ti inayabak, ta umayonka kadagiti ibagak nga aramidenta. Dagiti kadi sigud a kakaduam, saanda kadi nga umayon? Ay, aginlilinis dagidiay, pare. Ngem diak ammo a no inton diak makitkita. Amangan no bukodanda a didak ibingayan iti maipuslitda. Ay, Kasta siguro a. Wenno, narawetka ngata la unay. Isu a para pulotanda laeng ti ipuslitda. Didakan inraman. Agindadalusda ketdi a, ta isu ti ammok. Adda man siguro papanamon, awitmo met ti bunengmo. Sigurado man daytoyen. Ikkatenyo man ti aramidyo. A no agpartikayo, ket pakipartiyo amin nga umasideg idiay pagpartianyo. Na, umasidegda ngarud. Apay ket a dimo iramanen? Mayat a pagpulotan, kunam man. Sa pay pati pusa nga umasideg ket iramanyo. Pagsayaatan ti boksit amin dagidiay. Nga uray saanyo met a dingwen? Uray saanko a dingwen. No umasideg la ketdi, apay ketdi ngay? O, ania ngata met ti mariknam no dingwenmo ti iraman ti sabali a partidor, a? Ay, kitaenda no diak ida iraman a pakiparte. Kitaemon no adda umasideg ditoy a dingwen, pare. Ay na, pare, uray saanmo nga imbaga, nakasagana toy bunengko. Ne, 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 ne. Kitaem dayta umasideg nga agkinnikinni. Agsaganaka. Ay, sige, pare. Addan iti asidegmo. Isinamon ti ulona. Wen, pare. Maysa, dua, tallo. Dayta, naalan. Pidutemon ta ikargam ditoy sako. Imbag la ketdin ta nasapata. Awan pay tao a kaduata ditoy. Isu nga imbagak a masapata. Tapno nawayata a mangaramid iti kayatta nga aramiden. Ne, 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 ne. Adda manen umasideg nga agngatngatingat. Bulos a kalding. Sika met ti magtiraw. Sika met gayam dayta, Manang Berta. Nagkuyog met gayam da Manong ken lakayko a napan nagparti. Wen, adingko, ngem adda saanko a kayat nga aramidda. Hay, saanko a mabagbagaan ti asawak, Manang. Ay, uray siak. Dayta ti saanko a kayat nga aramidna. Uray siak ngarud, Manang. Pulos a diak annugotan daydiay nga aramidda. Imbagakto pay a saanna nga isangpet idiay balay ti aniaman nga innalana iti linuluko. Pangipananda ngay? Ania pay ngay, no di saan nga idiay kakaduada nga erreng iti arak ken pulutan? Ay, unayen dagita a bartek. Imbagak kenkuana a saan a mangiramraman iti basolda. Ay, diak la ketdi kayat ti mapan idiay impierno, gapu laeng iti karne. Naimas met gayam ti aglaok a pato ken kalding. Nasao man, pare. Adda koma manen agpaparte tapno adda manen bonus. Bonus a karne. Uray awan ti agpaparte no kayatta ti agpulutan. Awan makalapped. Wen met a, pare. Inta laeng aganup iti taraken ti kaarruba dita. Ayosen. Sabagay, nalaka laeng ti aganup. Uray saantan a mapan idiay kabakiran. Ditoyta laengen asideg. Addan maanupan. Imbag ta nagsabatta, sika, Mila. Apay kadi, Nana? Awanankayo iti bain iti asawam, agraman ni Tomas. Ni, apay kadi, Nana? Adda kadi atrasomi kadakayo? Naramananyo siguro ken ni Berta diay pato ken kaldingmi. Pato ken kalding? Ay, dika maawatan, Nana. Adda nakakita nga inraman da lakaymo ken Tomas a pinakibagkat ti kalding ken patomi. Ah? Ay, saanko nga ammo dayta, Nana. Agpullo met laeng ti asawam ken ti kaduana a mannibrong iti dingwen ti akindingwen. Ay, napasensian, Nana. Ngem awan ammomi iti dayta a napasamak. Idanonmo iti asawam nga adda dakes a mapasamak kadakuada. Ania ti kayatmo a sawen, Nana? Makarmadanto a dua! Imbag ta nagranata ditoy, Manang. Apay kadi, adingko? Nagsabatkami ken ni Nana Juana. Makaunget a nakisarita kaniak. Ha? Ta apay a makaunget? Inraman kano da Manong Tomas ken ni lakayko ti kalding ken patoda. Tiniliwda kano. Ay, unayen. Mangibabainda talaga? Kunana nga addanto kano mapasamak kadakuada a dua. Aglablabesda met ngaminen. Apay ngamin nga inramanda pati kalding ken pato? Tapno siguro adda pagpulotanda a, Manang. Ay, agasem ngay, ta pati kalding ket inramanda. Addanto kano dakes a mapasamak kadakuada a dua. Nagawan ket a bainyon, sika, Tomas. Ania koma ti pangbainak? Ken ania ti ibainko? Apay nga inramanyo a tiniliw diay kalding ken pato da Juana? Nakaammoam met dita, Berta? Naibaga ni Juana ken ni Mila. Ay sus, addanto kano aldawyo a dua. Karma! Patpatiem dayta karma. Mamatpatika dita. Dikay la mabain. Dayta ngamin kinaarsabyo ket iti pulotan. Di makipulotanka met no kayatmo. Ay, didak itultulad kadakayo nga arsab. Naunaam laeng ti nangibaga a saanmo a kayat. Ngem no awan makakitkita, ay sus, amangan no ibusem ti sangadungdong. Sasawem met. Ala, inkayo dumawat iti pammakawan ken ni Juana. Nay, apay koma nga inkam dumawat iti pammakawan? Pannakabonusmi daydiay. Saan a bonus daydiay, no di ket tinatakaw daydiay nga inaramidyo. Ay, sayang. Ta tinakaw dagiti agtatakaw ti kaduam a kalding. Nagsayang la ketdin. Saanka met a sumanursor a, ta amangan no isarunodaka dagiti arsab. Sa pay dadakkel a kalding ti puliyaw. Sayang. Ay, innak man ketdi paisprean dagiti mulak tapno saan nga ibusen dagiti igges. Pare, pare, nakitak a kasla naulaw ti dakkel a kalding ni Juana. Adda idiay arubayanda. Amangan no adda nakanna a makaulaw. Ay, sigurado a saan a makataray no kunam a kasla naulaw. Inka tiliwen. No ngay makitadak? Siputam ti papanan ti kalding. No mapan iti kasuppokan, tiliwemon, bekkelem a dagus, adda manen pulotanta. Ala ngarud, mapanko siputan no papananna. Darasem, amangan no agsubli idiay balayda. Sayang di kalding. Isaganam ngaruden ti pangilutuanta. Saan laeng a pangilutuan, pati arak a pangbulon, mangisaganaak. Ala ngarud, mapanakon. Adda manen pulotanta. Ne, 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 ne. Apay ngay? Agkurkuripaspas met ti kalding ditoy karuotan. Ay, nagmayat. Saankon a pagrigatan a tiliwen. Alakon ket ipisokko ditoy sako. Adda ita. Ay, ita, magnaak nga kasla awan aniamanna. Lumabasak iti arubayanda. Dida ammo a kalding ti karga ti sako nga awitko. Ay, nakapangan siguro daytoy iti komporme. Nagmayaten. Adda manen pagpulotanmi ken ni Pare Tomas. Nataysa metten ti kalding nga insangpetmo. Pinang-ormo kadi? Rineppetko laeng ti sako. Naangsan siguro. Husto a, tapno ditan pagrigatan pay. Pulpuganta ketdin. Agawaanta ngarud nga iluto. Ay, mawawak iti arak ken makasidsidaakon iti kaldereta ken pinapaitan. Ditoytanton sirok ti salamagi nga aginum ken agpulotan. Napariir nga agpayso ditoy sirok ti salamagi. Adda papag ditoy. Sapulento ni Juana ti kaldingna, adda gayamen iti buksitta. Uray kasano ti panagbirokna, dinanto masarakan. No agdamag kadata, ibagata a nakitata a napan idiay bakir. Naimas met gayam ti agkurkuripaspas ken naulaw a kalding. Ay, ngem, ammo ngatan ni Juana nga awanen ti kaldingna? Kasano koma nga ammona ngay? Ket dina met nakita nga innalam. Ti pakasdaawak, apay nga agkurkuripaspas idiay arubayanda idi nakitak? Amangan no adda nakanna isu a naulaw. Agpuspusipos a di makatalna. Saantan a parikut no kasano a naulaw ken natay. Ti nasken ita, adda pulotanta. Ay, wen a, pare. Tagay. Naimas ti kaldereta ken pinapaitan. Nangngegko amin a saritaanyo. Itayak pay ditoy ngem didak nakita. Addaka dita? Ania koma ti nangngegmo, aber? Diay man gayam kaldingko dayta pulpulotanenyo. Ammoyo kadi a nakapangan dayta iti pestisidio? Napanna inarab ti kais-spray a natnateng. Ania? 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 Nakapangan iti pestisidio? Ket wen, isu siguro a naulaw. Ha, agalwadkayo, amangan no adda dakes a mapasamak kadakayo. Pare, binuggoam kadi a naimbag ti karne ti kalding? Ay, sika ketdi, a. Sapay mangrugi nga agsakit ti tianko. Ay, Urasiak ngarud. Ay. Agsakit met ti tianko. Dayta ti naal-ala ti arsab a kas kadakayo. Ibagayo kadagiti asawayo ta ipandakayo idiay ospital. Karmayon a dua dayta. Ania itan dayta nga inaramidyo? Natay a kalding, sindayo. Laglagipenyo daytoy a pagsasao. Dika agaramid iti dakes tapno dikanto met agbanag a dakes. Unay ket ngaminen ti aramidyo. Diak pay kayat ti tumangad iti barsang a. Ay, uray siak met a. Diak pay kayat. Ay, madi gayam. Ay, dakes ti aramidmi. Diakon kayat ti agsida iti natay a kalding. Ay, uray siak. Ay, diak met kayat. Kasano koma pay a makasidakayo no sumarunokayo metten iti napasamak iti kalding? Pakawanennak, Apo. Saanakon nga agsida iti natay a kalding. Dinak koma met alalaen, Apo. Pakawanennak, Apo. Ay, agbalbaliwakon. Saanen a maulit ti dakes nga aramidmi. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika agaramid iti dakes tapno dikanto agbanag a dakes." Ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag, insurat ni Steph Mero, iti direksion, Teresa Calay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Kasta La ti Biag! Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, ti mula ket rumbeng a taripatuen tapno pagnumaran inton dumteng ti panawen. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Dagiti dadduma a babarkadam, nagmayaten ti biagda, ta nagbalbaliwdan. Ngem sika, Rey, ay kastam lattan, mammarteng! Oho! Diak la koma nagaw-awiden. Ha? Ungtandak met la gayam. Dagiti kakabsatmo, naprogresodan iti panagbiagda. Kitaem ni manongmo. Agtaltalon laeng, ngem nakapatakder iti balay, ken nakagatang iti luganna. Ikumparadak manen, sabaliak met a. Ay na, Rey, anakko aya. Awan ti mapasamak iti biagmo no kastam laeng. Aglaklakayka a kaasi ti biagmo. Basolyo a. Apay ngamin nga intedyo amin ken ni Manong diay daga? Didak pay imbatian. Ay, ibingayandaka met ket, no talaga a kayatmo ti agmula. Idi pay a dayta ti kayatko. Apay nga ita la nga ibagam, a? A? Idi pay la koma, a? Isu met la gayam nga agbarbartek ni adingmo. Ta kayatna met nga adda bingayna iti daga. Ay, idi pay koma nga imbagana, a. Mabalin met nga ibingayan iti mulaanna. Ay, ket ibingayam man laengen, anakko. Diay asideg iti waig, tapno saan a marigatan nga agsibug. Ay na, no idiay asideg ti waig ti kayatna, adda impatakderko idiay a kalkalapaw. Kompleto daydiay, adda pagturogan ken paglutuanna. Ay, ket ipabulodmo pay laeng kenkuana, a. Ta bareng agbalbaliwen. Ta ne, lakayen. Ngem inum latta met ti ammona nga aramiden. Nalawa met gayam daytoy mulaan ni adingmo a Rey. Napintas pay ti lokasionna. Kasaritak ni Rey, ta damagek kenkuana no ania ti planona ditoy a daga. Mayat met a ta nakapanunot nga agmula-mula. Ken uray met ngamin, nasayaat ketdi a no agbalbaliw. No makabirok iti babai a mangayat kenkuana, mabalindan nga agyan ditoy. No adda mangayat a, ken no bartekna met a kanayon. Ay, na ket addanto latta a. Ken no rugiannan ti agbalbaliw, agmula-mula, ket makaurnong iti kuartana. Awanton ti sakit ti ulo dagiti nagannakmo, lakay. Sadino diay daga a mulaak? Mapanta koma kitaen. Ngem nabartekka met manen. Ipakitam kaniak a saanak a nabartek. Oo. Saan a dita ti pagnaan. Ditoy. Dita daya? Ditoy. Dinak suroan, Manong. Na. Saan a gapu ta inaunaka ket nalalaingka ngem siak. Ay, ania aya ti mapaspasamak kadakayo nga agkabsat? Ni Manong a. Dina ammo ti papananna. Paturogenyo pay laeng ni Rey, Nanang. Ay, agsubliak laengen inton mausawan. Saanak a nabartek, kunak met. Ay, Rey, inka pay la maturog. Kayatkon ti mapan agmula, Nanang. Ay, ket saanka ngarud nga agbarbartek, a. Tapno makapangrugikan nga agmula. Mapanak ngarud itan. Ngem dinak met kayat a kaduaen daytoy nalaing a manongko. No saanka la a nabartek, ay na, Apo. Amangan no ania ti maaramidko kenkan. Ay, baybay-amon. Sige, ay, agawidka pay laeng, anakko. Ta paturogek man ni Rey. Agsublikanto inton mausawan. Ania, mamatikan nga adda nalawa a dagak? Nagsuertekan, pare. Mulaak daytoy a daga, ket isunto ti pagbaknangak. Ay, ket sigurado dayta, a. Ania ngay ti imulam? Di uray kamote laeng. Maymayat manen. Nalaklaka nga imula. Makitam diay kalapaw idiay igid ti waig? Sika ti nangaramid? Saan. Ni manongko. Ammom ti planok iti dayta a kalapaw? Pagbalinentayo a pagiinumantayo. Uy. Wow, nagmayaten a plano. Ayabantanto amin a barkadata. Di uray man agpatpatnag wenno agmalmalemtayo nga aginum dita. Awan agunget. Ket ayabakon dagiti babarkada. Ay, kaduana, pakaammuam ida a dagus. Kasapulam kadi ti tulongko? Apay koma? Apay, ti panagkunam, diak ammo ti agmula? Ammok a nalaingka. No ngay kasapulam ti tulongko? Ammok ti ar-aramidek, Manong. Dinak man bibiangan. Ala, aywanam ti daga, a. Impatawid dagiti nagannakta dayta. Ket wen met ngamin. Pagnumaranta daytoy, no la ketdi ta ammom nga aywanan. Wen, ammok dagitan. Masapul aya nga ipalagipmo pay? Ti inaramidko a kalapaw. Aywanam, a. No kayatko a rakraken, aramidek. Mangipatakderak iti bukodko a kalapaw, ta inalaglagda. Ta apay koma a warwarem pay laeng? Pagyanam ketdin, kabayatan ti panagmulam iti daga. Ala, agawidka ngaruden. Ta rugiakon ti agtrabaho ditoy. Ti imbagak, rugiak ti agtrabaho. Ngem, rugiantan a ti aginum. Nagmayat gayam ditoy kalkalapaw nga inaramid ni manongmo a. Nagpresko ken talaga a natalna. Kabaelak met ti agaramid iti mas nalaglagda ngem iti daytoy. Ania met daytoy inaramidna ngay? Sinsinan? Ken ti pagsayaatanna, aginumtayo agingga't kaykayattayo. Isu ngarud nga inayabanka. Naglawa daytoy dagam a, pare. Ket wen, mulaakto iti kamote. No kayatmo, tulongandakan. Ay, ket wen a. Ngem kalpasan ti panagmula, agpainumka. Wen, dayta la gayam. Ay, saan pay a nagaw-awid ditoy balay ni Ray? Wen ngarud, manipud napan idiay bangkagna, nanang. Adu ngamin ket ti impagatangna nga abastona. Ginastosanyo manen. Imbes nga igatangyo iti agasyo. Ay, bayadannanto kano inton makalako iti mulana. Ay, sapay la koma ngarud, ta addanto mailakona. Ay, kunak a tulongam pay laeng, ta mangrugrugi. Kunak ngarud a tulongak. Kunana met a saanen. Ammona kanon ti ar-aramidenna. Ket no ita laeng met nga agmula. Bay-anyo ta isu met ti kayatna, nanang. Ay, ammona ngata a padakkelen dagiti mulana. Kas kada taraknen, agingga't agtubo ken agbungada. Ne, ne, adda met awitmo a manok, pare. Pulutanentayo. Uy, nangalaam ngay? Nadalapusko man dita ig-igid. Mayat ditoy a lugar. Naulimek, ngem adu ti agkaiwara a manok. Isu nga agumatayo, ta adu ti manok ditoy. Naglulukmegda pay. Ala, siak ti mangparte, ta inka gumatang iti arak. Ngem, alangan no duduata laeng nga aginum. Saanka a madanagan. Inawagakon dagiti babarkadata. Umayda kano inton madamdama. Ala, inka ngaruden partien dayta manok. Ne, kitaem daydiay a lakay. Kumitkita ditoy ayanta. Ay, wen. Asino ngay dayta a lakay? Ah, isu dayta agnanaed iti kalapaw dita ballasiw ti waig. Manoknan sa met daytoy tiniliwmo. Isu ngarud nga inka partienen. Ay, naimbag nga aldawmo, kumare. Ay, kasta met kenka, pare. Ita la nga makitaka, a. Idiay ngamin bangkagko ti pagtaltalinaedakon. Ay, kasta aya. Sabali met gayam ti aggigian idiay kalkalapawyo idiay bangkagyo. Wen, diay buridekko. Ni Ray ti agigianen idiay. Ta impasublat ni manongna diay daga a mulaanna kano. Ay, isu met la gayam a rinabii nga adda mangmangngegko nga aglalaaw. Ah, kasano nga adda aglalaaw idiay, pare? Aginumdan sa idiay tunggal rabii. Ania? Ket no ni Ray laeng met ti ammok nga adda idiay. Ken ti maysa pay, mare. Tiniliwda diay manokko. Tiniliwda? Ay, unayen. Ken nakitak a pinulotanda. Ay, nakababainen ti kasta nga aramidda. Agpukaw metten dagiti tarakenko manipud addada idiay, mare. No mabalin ket bagbagaam man ni Ray. Ay, wen, pare. Ay, talaga a bagbagaak. Saan a rumbeng ti kasta nga ar-aramidenda. Umayka manen mangala iti abastomon? Awan sa pay met immulam idiay bangkagmo? Inka ngamin kitaen a. Sumanaoka, ngem dimo met mapan kitaen. Immay nagreklamo diay kaarrubayo a lakay idiay. Alalaenyo kano met ti tarakenna. Pulpulotanenyo kadagiti babarkadam. Oho, ulbod daydiay a lakay. Nagkuna ngamin kenka nga ayabam dagiti babarkadam idiay. Ket saan a pagiinuman ti kalkalapaw nga inaramidko. Kunakto met ngamin nga agaramidak iti bukodko a kalapaw tapno saankan nga agreklamo. Isardengyon ti agaramid iti kalokuan idiay. Diak kayaten nga agreklamo manen ti kaarrubayo idiay a lakay. nga adda mapukaw a tarakenna. Pare, mulaantayo man laengen iti kamote daytoy dagak tapno awan ti makuna ni manongko. Ngem, karuruot met. Mabalin latta a mulaan. Kamote laeng met ti imulatayo. Mabiag ngata ti imulatayo? Mabiag a. Adunto ti mailakotayo nga igatangtayo iti arak. Uy. Adunto ngarud a ti pagbibingayantayo no kasta. Manotayo ngay nga agbibingay? Sika, siak, ken ti lima a barkadata. Eksakto. Uray sagsasangapulo a ributayonto, mayaten. Uy. Sige, agmulatayo ngaruden. Uray karuruot. Nagmula kano met da Rey ken dagiti barkadana, ngem nakaruruot met kano diay minulaanda. Ay, dayta ti kunkunak ket. Sinasadut ngamin ti trabahoda. Naginmumulada laeng a, tapno saanka nga agunget. Ammoda ngata a taripatoen dagiti immulada. Ay na, ket no inaramidda a pagiinuman diay kalkalapawmo idiay? Nagbabawiak a nangited kenkuana iti daydiay a daga. Saanna pay met la gayam a kabaelan ti agbalin a responsable iti biagna. Ay, ket bareng agbiag a dagiti mulada. Lakay, ikkam pay iti gundawayna met a diay kabsatmo. Pare, agriingka. Uy. Apay aya? Sibuganta met a dagiti mulatayo. Saanen. Agbiag dagidiay. Kasano no matayda? Ket ne, nagpudot ti panawen. Ay, agbiag dagidiay, kunak met. Tanagmo na ya. Saan kadi a no agmulaka, rumbeng nga ikkaten dagiti ruot iti aglawlawna? Ket asino ngarud ti nagaget a mangikkat iti ruot? Duatan a pagtinnulonganta. Masadutak. Awan lat panawenko. Agid-iddata laeng met ditoy kalkalapaw. Ket inton madamdama, agtiliwka manen iti manok a taraken ti kaarrubam a lakay. Kasta la ti biag, a. Ganasenta ketdi ti biagta. Dika kadi madanagan. Ta dayta immulatayo a kamote, agtubonto latta. Ket inton agapidtayo, addanto pagbibingayantayo. Kunak a no nalipatamon dayta a tungtongantayo. Diak malipatan dayta. Dakayo pay met a kukumparek. Importantekayo kaniak. Uy, dayta ket ti ibagbagak kenka. Dakkel manen ti naglakuan ni manongmo iti mulana a nateng. Ket masapul nga ibagayo kaniak dayta? Ay, ket wen a. Kasano met ngamin, immunaka pay a nagmula, ngem awan sa met ti mailakom. Adda, adu. Adu, kunkunam, ngem binaybay-am sa met dagiti mulam. Ania la ketdin ni Nanang aya. Diskumpiado la unay ti kabaelak. Ay, mano a bulanen. Mabalin met siguro a kalien dagiti mulam. Ad-adunto ti mapaglakuak ngem ni Manong. Ay, maragsakanak, anakko, no kasta nga agpayso ti mapasamak. Sapay la koma ta pumudno. Pare, apay ngay? Itaytayo pay nga agkalkali. Awan met bagasna dagiti immulatayo. Karugrugitayo pay laeng. Sige kadi, agkalitayo pay. Adda bagas dagiti dadduma, ngem binalitungag met. Dita banda, ditatayo agkali. Saan ngamin a nalinlinisan ti ruotna. Awanen, pare. Ay, sayang ti arapaaptayo. Ay, awanen ti sagti 10,000 koma. Ay, nagbalin a drawing laengen. Sige, Kato, a. Inumantayo ti sakit ti nakemko. Awan met ti nakalitayo a bagas ti mulatayo a kamote. Ay, uray siak. Nasakit met ti nakemko. Amintayo, nasakit ti nakemtayo. Sigurado, ungtannak met ni manongmo. Sigurado, a. Kabainannakto pay ni nanangko. Adunto manen ti mangngegko a nagsasakit a saoda. Pare, iyasdegmo man ketdi ditoy dayta silaw. Ta sindiak man daytoy sigariliok. Dimo idekdekket dita pan-aw a diding toy kalapaw. Mauram daytoy kalapaw, a. Ay, nanang, napuoran di kalkalapaw. Ania? Kasano a napuoran? Nabaybay-an da, Rey, diay digas a silaw idi rabii, ta nabarbartekda. Ay, ket, kumusta ni adingmo? Nakatarayda, a. Ngem agalwad daydiay a tao kaniak. Ay, napuro sakit ti ulo ti ipapaayna. Ay, ken awan sa met kanot bagas diay immulada a kamote. Kasano nga adda? Ket binaybay-anda met. Ammom, nanang, adda pagsasao a kunana, ti mula ket rumbeng a taripatuen tapno pagnumaran inton dumteng ti panawen. Ay, wen ngarud a. Ay, uray koma no ammo ti kabsatmo nga amirisen dayta a pagsasao. Ania la ketdin daydiay a kabsatmo, aya? Ay, saan latta nga agnaknakem. Idi pay la binagbagaak, ngem dinak dengdenggen. Ay, unayen ti inaramidyo, kasinsin. Napuoranen ti kalapawyo. Ay, wen ngarud, kasinsin. Ay na, kasinsin, agbalbaliwka ngaminen. Ken no agmulaka, nasken a taripatuem. Saan a dayta agbartek ti ar-aramidem. Wen ngarud. Agbalbaliwkan, kasinsin, para iti pagsayaatam. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, ti mula ket rumbeng a taripatuen tapno pagnumaran inton dumteng ti panawen. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta La ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, no manaynayonan ti edad, rumbeng nga agnaknakemka nga addaan dignidad. Tampok ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag! Apay, adda tungtunganyo ken ni kumarem a Tomasa a rummuarkayo? Adda aya? Adda met dita ruar. Ur-urayennaka. Nakasukat met. Agurayka man ta lagipek. Kumare Roseng! Ay, wen, malagipkon. Ay, wen, Mare, umayakon! Nay, sadino aya manen ti papananyo? Dimo kunaen a mapankayo manen makitsismis? Agbirbirokkayo laeng iti kaapayo. Ne, saanka pay met a nakasukat? Nalipatak nga adda gayam papananta ita. Nalipatam a mapanta agukay-ukay? Ay na, bumaket a talagan datao. Inka ngarud agsukaten a ta mapantan. Amangan no maibusanta. Wen, urayennak ngarud, biit. Kunak man no kunam a mapanta idiay Lending. Adda aya met nagtungtonganta a kasta? Nagkaro met ti kinamanaglilipatmon, Rosing. Saanko a nalipatan. Agindadamagak laeng. Ket kasano ngay ti nagsaritaanta a rugianta a negosio? Ay, wen, lakay. Rugianta dayta a negosio. Ngem mapankami pay agukay-ukay ken ni kumarek a Tomasa. Nalaka kano ket ti lakoda idiay kaluklukat nga ukay-ukay idiay junction. Agawidka met la a dagus, a, ta diay ipapanta idiay Lending. Lending, Lending. Negosio, negosio. Wen, i-memorize ko tapno diak malipatan. Sige. Rummuarak. Innalam diay tulbek? Awan. Ayan diay tulbek gayam? Kita man dayta. Ay, sadino ngaminen ti nangisab-itak? Lagipem a. Saanka a mabalin a pumanaw no awan diay tulbek. Ay, unayen. Nagkaro metten ti kinamanaglilipatko. Damagem pay laeng. Sign of aging daytan. Pagnaentan a, agingga dita paradaan, Mare. Ta awan met lumabas a tricycle. Sa pay nagpudot. Adda payongmo dita? Nalipatak met diay payongko idiay balaymi. Ay, manayonan manen ti pikasko. Ay, sagmamano ti plete ita aya. Ngimminan a. Ay, agurayka. Apay a simmardengka, Magna? Ay, nalipatak metten ti pitakak idiay balaymi. Ay na, aldawen, Mare. Ay, mabiit laeng, Mare, a. Innak sublian. Ay, darasem ta ne, nagpudot. Daingkayo dita, tinapa, tuyo. Aglaklakokan iti daing kas kada tuyo ita? Wen, gumatangkan. Ken no agpukpukiska idiay parlor. Ita, agisursursurkan? Sideline-ko met a. Sayang met dayta kinapintasmo. Ay, narigat ti biag ita. Narigat ti agpili-pili. Oh, gumatangka metten. Litson ti ginatangko a sidaenmi. Agsidsidakami aya met iti daing. Kas kada tintinapa dita. Ay, sorry naman. Rich kid pala kayo. Oh, sige ngarud a. Panawanka pay ta agisursurak. Daing! Tinapa! Tuyo! Ala, ay, urayak la nabannog a nagsubli. Ket, addan diay pitakam? Ay, wen, Mare. Nakaparabaw gayam idiay lamisaanmi. Ay, limmabas met ni Julie. Ammom, agisursursor metten iti daing. Piman met. Asino a Julie? Diay ngay agpukpukis. No siak, mabainak man la nga agisursor. Uray awan. Uray siak met a. Mabainak man laeng. Ania laengen ngay ti makuna dagiti tattao no agisursursurak dita? Wen a. Daing pay met ti isursursurna. Ay, ay, nakababain. Ket inta ngaruden a. Ket wen a. Nay, adda lumabas a tricycle. Paraemon. Ay, wen. Para! Para! Ay na, makapagukay-ukayta met laengen. Inta ngarud agluganen. Ay, Mare, adda gayam malagipko. Ania man daytan? Ay, diak sa met nailak diay ridawmi. Ania? Ken nalipatak diay tulbek idiay balaymi. Ay na, apo unay met dayta a kinamananglilipatmon. Ay, saankami pay nga aglugan? Agpara-parakayo, saankayo met gayam nga aglugan? Ay, pasensiakan a, kabsat. Ay, Mare, agsubliak manen a. Ania ngay ngarud, narigat met no serkenda diay balaymi. Ay, mabalin kadi nga agsubliak manen? Ay, makaung-ungetakon, Mare. Isu a saanakon a makaisem. Aldawen, ket aglutoak pay. Ay, mabiitak laeng. Last daytoyen a panagsubli. Inka ngaruden! Darasem! Ayanna ngay diay inukay-ukaymo? Saankami pay a nakapan. Nagsubliak a. Ta nalipatak nga inlak toy ridaw. Nasayaat met no saankayon a matuloy. Ta ni, isu pay a gastos. Matuloykami. Nagkuna kenka a saan? Ala, saanmon nga ilak, ta ni, addaak metten. Sige, lakay. Sikanto ngaruden ti agluto, a. Mare, awan nalipatakon. Isu nga ituloytan ti mapan agukay-ukay. Siguradoka? Panunotem pay. Amangan no adda nalipatam. Awanen. Intan. Partakanta ngarud ti magna. Amangan no maibusanta. Wen a. Gumatangak man iti ipasikatko idiay PTA meeting inton Lunes. Madlawda pay aya nga ukay-ukay no ibagak a 5,000 ti bayad ti ibadok. Ket wen, kasta met laeng ti ar-aramidek. Pasikatanta dagiti kaarrubata nga awan makukuartada. Tomasa! Nagkitata met laengen. Nakitanakon. Agbayadka! Nabayagen diay utangmo. Ay, dinak singir-singiren. Naa! Apay ketdin a saan? Nabaybayag nga ilemlemmengannak. Ay, dinak as-asitgan. Ta uray bakbaketanka, saanak nga agduadua a mangpungot-pungot kenka. Naa, ta sika pay a nakautang ti naturad. Saanka nga umas-asideg kaniak. Ay, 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 sus, agpinnungotkayon sa metten. Ay, talaga nga ipungot-pungotko dayta a baket. Naa, ay. Huston! Saankayon nga agapa! Saan a daytoy ti maudi a panagkitata! Tandaanam dayta! Idarumka ta agkitata idiay korte! Tandaanam dayta! Sika, ay, babae! Wen! Urayek ti darummo! Apay kunam mabutengak a maidarum? Agdarumka laeng, a? Ay, huston, Mare! Huston! Ta high blood mo! Ay, madi ngarud ti riknakon. Apay, pudno aya nga adda utangmo kenkuana? Ay. Diay pudno, Mare. Adda. Ngem nabayagen daydiay. Saanmo a nabayadan? Singir a singir. Isu ti pakarurodak. Ay, ket bayadam ngamin a. Ay sus. Makatudtudon sa met. Ituloyta kadi pay ti mapan agukay-ukay? Awan met ngarud payongta. I-postpone-tan a. Inton maminsanton a mapanta. Ania ti makunam? Wenen a. Malas daytoy nga aldaw, Mare. Malas a talaga. Apay a nakunam met a malas? Daydiay a baket. Ilemlemmengak. Nagsabatkami pay ditoy dalan. Ay, unayen. Nay, duakayo met nga adda ditoy. Ta apay? Ania't bibiangmo? Ay, awan met ketdi a. Ay, dayta man biagmo ti pakibiangam. Nay, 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 nay. Apay ngay nga agungetka? Apay, kayatmo ti gubat? Ay, ket wen a! Dayta la gayam! Ay, sus, ay, sus. Aggubat sana talaga. Ay, Mare Roseng, saanmo a tutupan dayta a babai? Napigsa dayta. Maabakka. Ay, awan kabutengko! Ay, na. Ket no kabaelanna nga awiten diay sangabatialakon a daing. Awan kabutengko! O, sige. Pay! Ay, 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 pinungot na talaga. Ay, ay, huston! Huston! Nasayaat ta simmangpetkan, Tomasa. Adda mangbirbirok kenka a baket. Nakautangam kano? Naggapu ditoy balay? Nagsaritakami. Nagdakkel met gayam ti utangmo nga itartarayam. Ay, kitaem man la daydiay a baket. Ibagbagana pay gayamen nga itartarayak diay utangko. Na, ania aya ngamin ti pudno? Kua. Adda aya utangmo kenkuana? Adda. Apay a saanmo a binaybayadan? Ay, kababain dayta nga inaramidmo. Kua ngamin. Ta ania ti rasonmo? Daytoy ti laglagipem. No manaynayonan ti edad, rumbeng nga agnaknakemka nga addaan dignidad. Ania ti napasamak, baket? Kusokuso met la unay dayta buokmo. Ken, nay, nakaramutan pay ti rupam. Ay na, nagpinnungotkami ken ni Julie. Nakiapaka manen. Ay, unaykan. Kanayon metten ti pannakiapam. Nakaungetak gayam. Dika la nagpaspasensian. Uray bugbugkawandakon, pasensiaak pay laeng. Apay, dimo aya ammo diay pagsasao a kunana? No manaynayonan ti edad, rumbeng nga agnaknakemka nga addaan dignidad. Para kaniak dayta? O sino pay koma? Nagadun ti kinaapam. Apay, dika mabain? No bumakbaketka, umad-adu met koma ti gayyemmo a mangisakit kenka, a. Apay a kalabanmo met ti umad-adu? Apay, Mare, dimo kunaen nga adda manen tungtonganta a nalipatak? Awan a talaga ti malagipko. Agpakaduaak koma kenka no adda orasmo. Sadino aya ti papananta? Ken ni Baket Lusing. Mapanko kasarita, ta iddarumnak kano gapu idiay utangko. Ken gapu iti panangapak kenkuana. Ay, mabalin a kaduaannak, Mare. Wen a, apay ketdin a saan? Ngem, Mare, adda ngata ni Julie. Amangan no malabsanta, ket ipungot-pungotnakon gapu iti pungtotna. Ay, wen ania, nagpinnungotkayo gayam. Sapay kabagianna amin dagiti taga-Purok 3. Pagtitinnulongandakan idiay. Ay, kasano ngata daytoyen? Ay, nagrigat ania no adda kabutengmo. Saanka a basta-basta makaruar. Mabutengak pay ketdin a mapan makitienda. Wen a, ta agtrabtrabaho ni Julie idiay parlor idiay ili. Ngem, ta ngay mapanak makisarita ken ni Nana Lusing. Ania ngata no kasta metten ti aramidem ken ni Julie? Siak? Makisarita kenkuana? Ay, diak la maaramid dayta, Mare. Ay, uray ania pay ti mapaspasamak. Siak ketdin ti agpakumbaba. Ay, naglaingen ngay. Adun ti maliplipatanta, Mare. Nataengantan. Ay. Diay kuna ngarud ni lakayko, no manaynayonan ti edad, rumbeng nga agnakemka nga addaan dignidad. Ay, sabagay met ketdi a, Mare. Ay, aklonenta man ken saan, talaga a bumakbakettan. Ay, kasta la ti biag, Mare. Saan a malapdan dayta. Sige, sige! Aglalabantayo! Nakasagaanak a makigubat! Sige, umasidegka, Lusing, ta pursingek amin dagita ngipenmo! Ha? Ay, kua. Saanak nga immay tapno makigubat wenno makiapa. Ania ngarud? Immayak tapno makikappia. Ay, pakawanennakon no aniaman ti naisawangko a nakasair kenka. Tantanangekton ti agsasao. Ammom metten, matured tayo metten. Ah? Kasta aya? Wen. Ay. Makasangitak man iti dayta a kinunam, Rosing. Ah? Batch? Agka-batch kayo gayam? Ay, wen, agka-batch kami. Diak met ket nakaturturog iti mano a rabii, gapu iti daytoy a susikta, batch. Umayka ngaruden a ta agbeso-besotan, ta friends tan. Oh, wen, ah. Dayta laeng met ket ti ur-urayek, Tomasa, ti umayka makisarita. Ay, pasensiakan, Nana. Ammok a nabayagen diay utangko kenka. Umaykonto bayadan inton umay a bulan. Wen, no problem. Ay, dinak ngarud idarumen, a? Mapanak koman ket. Kitaem ne, nakarubuatakon. Ngem ita ta immayka. Apay a mapanak pay laeng ngay? Nagsaritata metten, di agkappiata metten, Tomasa. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No manaynayonan ti edad, rumbeng nga agnaknakemka nga addaan dignidad." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Maysa pay a sagut kadakayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta La ti Biag! Ket ita, intay denggen ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Liklikam ti nalabes nga arak tapno dika agbalin a maag." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Napanan kadi manen ni Dencio? Mabalinen nga iruar idiay nasipnget a kuarto ti maysa burnay a basi. Ibalestayo koman iti basbassit a galon ken bote. Ta husto no adda umay agorder ken gumatang. Ay, no isu manen ti kaduam a mangiruar iti basi, sigurado manen a mabartek. Kapilitan a nga isu ti kaduak. Dika met ngarud makabagkat. Ay, innak la ayaban ti kaarruba, ta tangdanen a mangiruar iti basi. Inka ngaruden a. Awan ngaminen ti karga ti burnay nga adda ditoy ruar. Innak ngaruden. Amangan no sumangpet ni Dencio, ket ipaturayna manen ti dina ammo ti laud ken daya. Ay, ala ngarud. Ibagananto manen a ramananna. Isu ngarud nga imbagak a saan nga isu ti kaduam a mangiruar. Nay, Manang, nakaumayka met. Adda kadi ibagam? Ay, ket wen a. Diay koma barom ni Tony. Saan ngamin a mairuar ni lakay diay burnay ti basi. Ay, imbag kadakayo a, ta kanayon nga adda maaramidyo a basi. Adda latta ilaklakoyo. Wen a, tapno saan a masayang ti mulami nga unas. Ay, pagsayaatanna ti nalaing nga agaramid iti basi babaen iti unas. Ayan ngarud ni Tony, adingko? Napan nagarado met itay. Dandani siguro itan, Manang. Pakibaga ngarud, ta umayto idiay balay, wen. Wen, Manang. Napnapanam, napan inayaban ni nanangmo ni Tony, ta kaduaannak a mangiruar iti maysa a burnay a basi. Ha? Adda kadi manen mabalin a basi, Tatang? Innak man ngarud ramanan no mayat met laeng ti pannakatimplana. Na, kaano pay a madi ti timplak iti basi? Saanka manen a kumaud iti dakkel a tabo. Samo inumen amin. Inta ketdin, Tatang. Magagaranakon a makaraman iti basi. Ay, saanka manen nga agbartek. Tay damdamagak ti sungbatam. Naggapuam? Naggapuak idiay balay da Nana Jenny. Simmangpet diay balasangda a nagpintas. Ket apay koma no simmangpet? Adda planom a mangarem? Ania pay ngay, Tatang? Nagpintas a talaga daydiay a balasang. Diak la patien a kayatennaka daydiay a balasang. Pagkunaanyo met, nagtaerak met. Adu pay la ti atiwek dita no kinataer ti pagsasaritaan. Tony, apay a naladawka a simmangpet ita? Pinayabannaka ti kaarruba, ta tangdanannaka a mangiruar kano iti burnay ti basi. Dimmagasak ngamin idiay balay da Virna, Nanang. Da, asino a Virna? Diay ngay anak ni Nana Marta, Nanang. Nagpintas a talaga daydiay a balasang. Ay wen. Maysa daydiay a kapintasan ditoy lugartayo. Ay na, nakayawanak unay kenkuana, Nanang. Eka, ania ngay ti ipannakkelmo kenkuana, anakko? Mapaayka laeng a no armem. Ay, wen ngarud, Nanang. Ngem uray no kasta, ipalapalko latta ti ayatko kenkuana. Bareng maisalat. Saanka met ketdi nga upayen. Ngem masiguradok, adu ti agrayo kenkuana. Dita kayo, ta mapanak idiay balay ti napintas a sabsabungek, Nana. Na, mapanka a kasta ti itsuram? Nabartekka? Mayat ti kastoy tapno maibagak amin a kayatko nga ibaga iti balasang. Ay, saanka a mapan a kasta ti itsuram? Nabartekka? Ay, saan a mabawasan ti kinataerko no nabartekak. Na. Maymayat ketdi a tapno tumaraki ti tao no nabartek. Napan lattan. Unay la ket ti laingna nga uminumen, aya. Ay na, baket. Awan ti babai a mailaw-an iti anakmo no kasdiay met a mammartek. Ay, wen ngarud, a. Naglaing la ket nga uminumen. Isunsa ti ari-ari ti bartek ditoy lugartayo. Apay nga addaka ditoy balay ti napintas a balasang? Ket no naglaadka, sika, Tony. Ha? Sika, apay nga immayka ditoy a nabartek? Apay koma no nabartekak? Adda gayam inumek. Sika ketdi a. Awan met burna iti basi nga iruarmo ditoy tapno umayka. Dika maawatan, Manong. Ania ti sasawem a burna iti basi? Ammom, adingko a napintas. Daytoy a laad ti tangtangdananmi a mangiruar iti basi idiay paktoriyami. Adu ti basimi idiay paktoriyami. Adda paktoriyayo iti basi, Manong? Wen, ading Balasang. Daytoy met a tao ti babaonanmi idiay kunkunak a paktoriya. Adda gayamen paktoriya ti basi ditoy? Isu a no sungbatannak. Ikallaysaka. Ket daytoy a laad ti babaonanta iti paktoriya ti basi. Unay ta babaonenna. Kunak ket a kayatnak ti napintas a balasang, Nanang. Nagragsak iti kasarsaritak. Uray la nagellek. Ay, amangan a no adda inellekanna nga imbagam. Wenno sika ti inellekanna gapu iti kinangalawngawmo, lukaw. Adda ketdin idiay ni Tony. Nagtured a mangipakita iti naglada a rupana. Dimo ibagbaga a nalaad diay tao, ta nasingpet ken nagaget. Ania ngay ti pangaabak kaniak daydiay a laad? Nagtaerak no maidilig kenkuana. Ay, saanka nga aguyaw, kunak manen. Saan a laad ni Tony. Ay, amloyannanto ti rupana no agkallaysakami idiay simbaan. Here comes the bride, all dressed in white. Ay, dika man agtagtagainep a tengnga ti aldaw, Dencio. Ay, nabangungotkan sa met. Dakayo, dikayto mamamati ti ibagbagak. Ikallaysak, kunakto met. Kanayonka a nabartek. Adda aya met kasta? Siak ngarud. Ammo aya ti remedio no saanak nga agbartek, Nanang? Oh, ania koma dayta? Saankayon nga agaramid iti basi. Ay, Dencio. Digusenkanto pay iti lamaw a danum. No isardeng ti agaramid, ania ngarud ti ilako nga igatang kadagiti masapsapul ditoy balay? Ania ti igatang iti bagas a lamutem? Isu laeng met ti remedio tapno saanak nga agbartek a kuna ni Nanang. Ay. Saan a gapu ta adda arak. Isu ti intunarem, lukaw. Kitaennak. Nabayagakon nga agtimtimpla iti basi. Ngem saanak met a mammartek a kas kenka. Padasenyo met agbartek, ta nagganas sika. Uminumto man ketdi. Ay, dinak man suroan iti linulukaw. Awan ti rosas a maisagutko kenka, ading Balasang. Ngem, adda sabong ti katuday nga awitko, no kayatmo ti agsida iti katuday. Imbag la nga ilutom. Mangalakanto manen, Manong Tony. Kaykayatko ti ensalada a katuday. Yalaankanto manen, ading. Adu ti mulak a katuday. Agpayso, Manong Tony? Mabalin ti umay met agpasiar idiay ayan ti kunam nga adu a mulam a katuday? Wen a, adingko. No kayatmo, umayka dagasen inton bigat, ta inta mangala. Adu pay ti mulak. Wen, Manong, umaynak ngarud dagasen a. Umayak met agpuros iti sabong ti katuday. Nakitak met ti balasang a sabsabongem. Kaduana ni Tony nga agpurpuros iti sabong ti katuday. Magustuanna ti mula ni Tony? Ay, mangipanak man met iti produktotayo a basi. Mapanak iti balayda. Inumenmi kada tatangna. Ay, ni kadi tatangna ti armem? Tapno duroganna ti anakna a mangsungbat kaniak, Tatang. Ay, patiem met a kayatnaka ni tatangna, ket mammartekka met. Ibagak kenkuana a kanayonko nga ikkan iti basi, no la ket ta sungbatannak ti anakna. Apay koma nga itedmo a libre ti basi? Malugiakon a. Apay masakdo laeng ti basi, ta inka sakdoen nga ited? Tapno makamanugangkayon, Tatang. Ania met ti laban kaniak daydiay a Tony? Siak la ketdi ti sungbatan ni Verna, ta nataerak ket ngarud. Ay, mabiag aya ni Verna iti taermo? Mammartekkanto pay. Apay dayta galon ti basi? Asino ti akin-order dita? Itedmonto kaniak ti bayad dayta basi, a. Isagutko iti ama ni Verna daytoy, Nanang. Ay, saanmo nga ipakita ti kinalaingmo nga agbartek iti ar-armem? Ipakitak nga adda met produktotayo. Saan la nga daydiay a Tony ti adda maipakpakitana a produktona. Adu la unay ti dua galon a basi nga itedmo. Bassiten ti ilakok a basi. Madi no bassit ti itedko. Duakami nga uminum. Sa ket uminumakto pay iti dalan nga agturong iti balayda. Ala dita gayyem. Ayan kadi ni Tatang, ta sagutak man iti basi. Ania? Sagutam ni Tatang iti basi? Oy, naimas daytoy produktomi a basi. No kayatmo, ramanam met. Saanak a manginum iti arak. Saanmo a painumen ni tatangko, ta agsakitto manen ti tianna. Ipanawmo dayta nga arak. Ha? Apay nga siak? Kanayonak nga uminum iti arak, saan met nga agsakit ti tianko. Ay, naimas ti basi kunakto met. Kanayonak nga uminum. Naimas kenka, a, ngem nasanger kadakami a saan a manginum. Kasta laeng ti makunam. Dika ngamin umin-inum. Maymayat a pagkuartaan daytoy produktomi a basi, ngem ti produkto ni Tony a sabong laeng ti katuda. Ania ngay ti pakainaigan ni Manong Tony? Apay a nadakamatmo? Sungbatannak ketdin tapno ikallaysakan. Kayatmo kadi ti agtaltalon no ni Tony ti pakiasawaam, ha? Makitak ket napinget da Tony ken Dencio nga agar-arem kenka. Wen ngarud, Nanang, kanayonda nga umay ditoy balay. Piliem koma ti rumbeng a lalaki, anakko. Diay saanka nga agrigat iti denna ti lalaki a mapilim. Nakapiliakon a no asino kadakuada, Nanang. Isunto ti sungbatak. Asino kadi kadakuada ti sungbatam, anakko? Diay koma ammona ti agtrabaho, saan a mammartek. Nataer nga agpayso, ngem dinaka mapakan ti kinataerna. Diak met kayat ti mammartek ken nangalawngaw, Nanang. Nadulpet a kitaen no kasdiay a nabartek. Pudno ta kunam, anakko. Awan maganabmo iti tao a mammartek. Sa pay nagsadut kano idiay balayda. Ipannakkel ni Dencio a tangtangdananda kano ni Tony nga agibagkat iti burnay ti basi. Adda kadi panaggustom ken ni Dencio nga aglaklako iti basi? Diak kayat ti tao a mammartek ken ngalawngaw no mabartek. No kasta, adda ngarud namnamak kenka, Verna. Nabayagka metten bassit nga agar-arem. Gibusak metten a ti rigrigatmo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Sungbatakon ti idardariragmo nga ayat. Wen ti sungbatko kenka, Tony. Pudno kadi, Verna? Oh, agyamanak. Nakaragragsakak unay, ta nagun-odko met laengen ti ayatmo, Verna. Makitak ngamin, ket kaskasin-aw ti sabong ti katuday a nadalus ti panagayatmo. No kayatmo, agkallaysatan. Adda tarakenko a baboy. Adda metten nakasagana nga urnongko para iti panagkallaysata. Nay, mayat met ti sasagawisiwam a masabadko, sika laad. Ah? Uray laadak a kunam, ta napasungbatko ti napintas a balasang. Ikallaysakon. Ay, asino koma napintas a balasang a sasawem? Agtagtagainepka. Kukuakon ni Verna. Isu a dika pasalsali ti dalanko no dimo kayat a lipakenka. No makitak a mapanka pay idiay balayda, makitam ti saanmo pay a nakitkita. Ania? Napasungbatmo ti napintas a balasang? Saanka kadi a manglukloko? Langak kadi ti manglukloko? Dina kayat ti manginom iti basi a nangalawngaw no mabartek. Dayta ti imbagana. Na, na, na. Apay a kaska la ubing a naagawan iti ay-ayam? Kasano? Saan nga ammo daydiay nga Berna ti agpili? Diay ketdin laeng a para bangkat laeng ti burnay ti kayatna. Ay, kasta la ti biag, a. Gapu ta dina kano kayat ti mammartek a ngalawngaw. Ket sika dayta. Salbag gayam dayta a basi. Diakon uminum. Bareng makaasawaak metten, Tatang. Ay, rumbeng laeng, a. Laglagipem tay pagsasao a kunana. Liklikam ti nalabes nga arak tapno dika agbalin a maag. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Liklikam ti nalabes nga arak tapno dika agbalin a maag." Ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat ni Steph Mero. Iti direksion, Teresa Calay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Kasta La ti Biag! Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, awan serbi ti kinasayaatmo no apalto met laeng ti agari iti puso ken panunotmo. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insan, umayak man agpatulong kadakayo nga agasawa. Nay, apay, Manang Rosita? Ania ti napasamak? Intarayko ngamin ni manongmo idi rabii idiay ospital. Ket kuna ti doktor a kasapulan kano a maoperaan a dagus. Ha? Ay, kaasi met a ni Manong. Immasidegakon kadagiti amin a kakabagian. Awan met kano ti maipautangda a kuarta. Ay, mano aya ti kasapulanyo, Manang? Uray 20,000 laeng koma, adingko. Adda kadi maipabulodyo? Sige. Mabiit laeng, ta kasaritak ni lakayko. Ket no bisin sa met nga agilanlansa. Tartarimaanenda laeng ti atep ti balaymi, Manang. Mabiit laeng, a. Ta pababaek, ta ibagak a kasapulanyo ti kuarta. Lakay, isardengmo pay laeng dayta ar-aramidem. Bumabaka man, ta adda ibagak. Wen, baket, mabiit laeng. Huh, apay, baket? Ay, adda ni kasinsinko, ni Manang Rosita. Intarayna gayam idiay ospital ni lakayna idi rabii. Ne, apay ngay? Naan-ano? Saanta man la a nadamag dayta? Ay, wen ngarud. Ay, masapul kano a maoperaan a dagus ni lakayna. Isu nga umay bumulbulod iti 20,000. Ay, ket inka ikkan a no adda kuartata a kasta a gatad. Diak pay met ketdin naideposit diay inur-urnongko a kuartata. Kayatmo ta ipabulodta kadakuada? Ket kasapulanda met. Kaasi met ni Manong a no saan a maoperaan a dagus. Sige ngarud, ta innak alaen tay kuarta. Pagmeriendaen pay met a ni Manang Rosita. Pagur-urayem iti nabayag, ngem dimo pay pinakan? Intimplaakon iti juice, ken inikkak metten iti tinapay. Madaman nga agmermerienda idiay salas. Oh, Manang Rosita, 20,000 amin dayta. Agyamanak, adingko. Dakkel a tulong daytoy kadakami. Ket asino ngay ti agtitinnulong no saan a datayo nga agkakabagian? Ala, ket innak ngaruden a, ta agdiretsoak idiay ospital. Ni lakaymo ngay ta agpakadaak kenkuana? Ay na, busy pay laeng iti ar-aramidenna, Manang. Ay, Addanto manen trabahona idiay construction inton bigat. Isu nga isimpana pay diay atep ti balaymi. Ibagakto latta a nagawidkan. Sige ngaruden, adingko. Innakon. Agyamanak ditoy impabulodyo a kuarta, a. Awan aniamanna, Manang. Sige, ta mapanminto bisitaen ni Manong idiay ospital. Annay ko, nagsakiten ti operasionko. Agiddaka pay laeng ngamin, a. Apay aya a pilitem ti bumangon? Annay, annay. Kayatko ngarud a gawaten dayta prito a karne ti manok, ta mabisinakon. Ay na, saanka pay laeng kano a mabalin a mangan iti adu. Nagkuna met kenka, ket sakbay nga inoperaandak, didak pay pinakan. Diay doktor, a. Bassi-bassit pay laeng kano ti kanem, ken linugaw pay laeng ti mabalinmo a kanen. Lugaw? Kasano koma pumigsa ngay no lugaw ti kanek? Ay na, ipakatmo manen ti kinarawetmo a kunak. Surotem a ti imbaga ti doktor. Iruarnak ketdin ditoy. Diak maaramid ti kayatko nga aramiden. Kayatmon ti rummuar a dagus tapno mapanka manen aginum iti arak, kasta kadi? Kayatko a rummuar a dagus tapno makanko ti kayatko. Linugaw ngarud ti kanem. Dimo man ipapilit ti kayatmo. Unayen. Isu kadi dayta nakamallukong ti kanek? Wen, ginatangko a linugaw. Huh! Awan sa pay karnena. Agbirokka pay laeng met iti karne. Huh! Pakpakawan, diak kayat a kanen dayta. Ay na, no kasta laeng ti rasonmo, ibagak ngarud idiay doktor a dimo kayat ti mangan tapno agbayagka ditoy ospital. Ay, unayen. Huh, kanek man laengen. Agpili-pilika iti makan. Dika ket agyaman ta naoperaanka a dagus, ket agbiagka pay iti mabayag. Iyawatmo ngarud dayta nakamallukong, ta kanekon. Nagadu a saom. Dayta. Ay, ikkatem ta kutsara. Diak kasapulan dayta. Ket, kasano ngarud a kanem ngay dayta? Igupek a. Ania? Ay, sus! Kaska met la agig-igupen iti digo. Nay, nagbiitka metten a na-discharge idiay ospital, Manong? Diak kayat ti agbayag idiay ospital. Adda nga agsakitak no addaak idiay. Ken nagbiitka a pimmigsa, a. Makapagnapagna metten. Kitaem ket makawayasakon a mapan gumatang dita kantina. Ay, ket nasayaat a no kasta, Manong. Inton umay a lawas, mabalinto manen ti agsiat. Ania? Sika a talaga, Manong. Di met bawal kenka ti aginum iti arak. Bawal a no maammuan ni manangmo. Isardengmo ketdin ti aginum, Manong. Kasapulan ti bagi ti alkohol. Bay-am, ta inton naan-anay a maimbaganak, umayak idiay balayyo ta agsiatta. Ha? Agang-angawka kadi, Manong? Saan. Umayakto. Ket addanto awitko a pulutan ken arak. Kunami a no addakayo pay laeng idiay ospital ken ni Manong. Ay na, agganat nga agawid ni manongmo. Isu a nagawidkamin, ken napigsa metten. Ne, nagbiit a naka-recover a. Wen met ketdi, adingko. Isuna laeng ta masapul kano nga ag-follow up check-up kada lawas. Ay, kasta a talaga a, Manang. Ngamin, i-check-da diay operasionna. Wen kano. Diak met ammo ngamin nga umaykayo. Awan ti naisaganak a kanentayo. Ay, saanen a masapul, Manang. Dimmagaskami pay ngamin idiay ospital. Ket kunada a na-discharge kayo gayamen. Isu a nagdiretsokamin ditoy balayyo. Ay, wen, adingko. Diak met naiteksen. Kasano, busy-busy-ak met ngamin. Saan a bale, Manang. Ti napateg, mayaten ni Manong. Wen, adingko. Ket, sadino ngay ti papananyo ita? Inkami pay agpalengke, Manang. Ay, kasta kadi. Ni, tricycle-yo kadi dayta nakaparada dita sangoanan ti balay? Wen, Manang. Motor laeng idi. Ita, tricycle-en. Imbag la nga ipaspasada ni lakayko a, no awan trabahona iti construction. Ken kasla kabarbaro a tricycle. Wen, Manang, baro. Sabali a talagan ti asensado a, adingko. Saan met, manang. Nagaget la ngamin ni lakayko. Ni, ayan ni manongmon ta pagtumarek koman iti agasna? Ay ket agis-istoriada a ken ni lakayko idiay salas, manang. Ay. O sige, ta mapankami metten ken ni Robert. Sige, adingko. Ket agyamanak ta bimmisitakayo ditoy balay. Nagbiit a naka-recover ni Manong ania? Wen ngarud, lakay. Kayatna ketdi kanon ti aginum iti arak. Ay na, aginum pay laeng iti arak. Ket isu ti makagapu ti panagsakitna, a rason ti pannakaoperana. Agang-angaw la siguro ni Manong. Nalaing ngamin nga agangaw ket. Wen ngarud a. Ngem, lakay, awan metten ti dakdakamaten ni Manang Rosita no kaanoda a bayadan diay binulodda a kuarta. Apay, saanyo a nagsaritaan sakbay a pinabulodam? Awan malagipko a nagtungtonganmi a kasta. Bayadandanto met la siguro a dagus, sika met. Masapul nga agbayadda, a. Ta kasapulanta ti kuarta no ipatarimaantan diay balay. Oh, asidegtan iti palengke. Umunakanto idiay ta iparadak pay ti tricycle, a. Sarunuenkanto. Ay, nan, awan makitak a karne. Ay na, itaymo pay a kiwar-kiwaren dayta nakamanlukong a sidaenta, lakay. Oh, birbirokek ngarud ti karne. Nagkuna kenka nga adda karne dayta sidaen? Kunak no isu ti napanmo ginatang. Ay, unayka metten. Napanak immutang iti bagas ta awanen maisaangko. Ania? Naa, apay a kasta unay ti siddaawmo? Ket mano nga aldaw a saanka a nagtrabaho? Unay ket ti kastoy a biagen. Agbirokka pay ngamin iti karne a sidaem. Kasano a pumigsa data no kasta met a kadigdigo ti ipaspasidam kaniak? Napigsakan. Saanmon a kasapulan ti karne. Agdardara sa pay ti operasionko. Agdardara? Ket no ayabanda kadagiti kukumparim a mapan ag-shot ket nagalistoka. Naa. Ngem no awisenka a mapan agpa-check up, agkakapsutka. Ho? Check up, check up nga. Ket napigsa ngaruden. Apay ngarud a saanka a mapan agtrabaho no napigsakan a kunam? Ay, diak kayat ti mangan. Lugaw met a balatong ti sidaen nga inlutom. Awan pay karnena met. Nasustansia dayta ta adu ti marunggayna. Naim-imas no adda karnena. Nay, nalpas gayam ti opera ni lakaymon? Wen, tata. Ay, isu gayam nga agin-inum manen. Ay, dayta ngarud ti pakarurudak. Diak met manen maanawa a mapan aginum. Ay, ket no umut-utangka idi iti kuarta a pagpaoperana. Ay, nangalaam ngay iti kuarta? Napanak immutang ken ni kasinsinko a Feli, tata. Imbag a ta adda kuartada. Ay, mayat ngamin ti biag daydiay a kasinsinmo. Ay, nagsingpet ken naanus ni Robert nga asawana. Awan pay bisiona. Wen ngarud, tata. Ket no nakitak diay kabarbaro a tricycle-da. Nagbiitda a nakagatang iti baro a tricycle. Ken madama met nga ipapaaramidda diay balayda. Ha? Ipapaaramiddan? Padpadakkelenda met. Nayonandan sa iti second floor. Asensado a talagan ti biag ti kasinsinmo, Rosita. Mayat ti biagda. Ket no ilanlansa laeng ni Robert diay atep ti balayda idi napanak pimmasiar. Ay, patpatarimaandan. Nagadu ti nakitak a karpintero nga agtrabtrabaho. Ay, dayta balaymi ti pakadanagak, tata. Sapay panagbabagyon. Agangin laeng bassit. Ay sus, maitayaben ti diding ken atepna. Ay, ket ibagam ken lakaymo a tatarimnenna. Imbes a mapan makiin-inum kadagiti gagayyemna. Ay na, tata, nabayagen nga ibagbagak dayta kenkuana, ngem apaennak laeng. Agmalmalem nga agsinsinnungbatkami. Baket, kasapulantan diay kuarta nga impabulodmo ken ni Manang Rosita tapno malpasen daytoy ipatpatarimaanta a balaytayo. Ay, wen ngarud, lakay. Masapul a malpasen. Isu nga inka singirenen ni Manang. In-text ko. Ngem saan met a nag-rep-reply. Apay ngamin nga i-text mo? Inka singiren a personal a. Medyo mabainak ngarud a mapan agsingir. Sika pay a nagpautang ti agbain? Saan met ngamin a masapul a mapan singiren ket. Isu koman a ti agdisnudo nga umay agbayad. Amangan no dina met masango ti umay agbayad? Sige, lakay. Innakto singiren inton bigat. Manang Rosita, addaak. Manang! Ay, sika met gayam, Pilay. Ay, wen, Manong. Ay, ne, nabartekka met nga immal-aldawan. Nakainumak la bassit. Ay, umunegka. Ay, saanen, Manong. Umayko la koma singiren ni Manang Rosita. Singiren kunam? Apay, adda utangna kenka? Ay, wen, Manong. Saanna kadi a nadakamat kenka diay inutangna a pinagpaoperam? Ne, awan met ti nadakdakamatna. 20,000 amin daydiay, Manong. Aya! Ay! Bay-am ta ibagakto no agawid. Apay? Awan ni Manang? Diak ammo no sadino ti napananna. Ay, sige, Manong. Ibagamto laengen nga immayak, ta isunto ti umay agbayad idiay balay. Ha? Singirda la a singir dagita. Kunam met lan saan ida a bayadan. Ne, ket apay a siak ti bambannikesam ngay? Mano laeng met diay inutangko? 20,000 laeng met. Apay, ti kunada diak bayadan? Dika gung-unget iti sangoanak a. Nakailadka met latta ngamin dita. Inka man ngamin agtrabaho tapno maipatarimaanta met daytoy balay nga agir-irig. Nakapsutak pay ngarud gapu ta naoperaak. Aha, nakapsutka. Ngem no aginumka iti arak, agmalmalemka. Panawannak man ta maturogak. Pangalaanta ngay iti pagbayadta kada Feli ken Robert? Diak ammo a. Ta diak met ammo nga immutangka. No saanak nga immutang, nabayagen a naipumponka. Na! Nakitak met ni Feli nga agtuktuktok dita balayyo, Rosita. Hay, marurodak kadagita a tattao. Singirda la a singir. Dayta ket ti diak kayat nga ugali dagita a kabagiak. Singirda a singir, kunam? Wen, ha, dimmakkel laeng diay balayda. Ken nakagatangda laeng iti baro a tricycle-da. Kunam met la no asinodan a sumaningir. Kasla saan met a kasta ti ammok nga ugali da Feli ken Robert. Nakadkaduak met ket ni Feli. Ta isu ti presidente ti organisasion ti babbai. Napakumbaba daydiay a kasinsinmo. Agin-aginnapakumbaba met a nana. Ammona nga irespeto ti padana a tao. Isu a no adda man ti madi nga ugalina, ay, sika dayta. Duakayo ken ni lakaymo a naalas ti ugalina. Ay, na lakay, nagmadi met gayam ti is-istoryaen ni Manang Rosita dita kaarruba. Ne, ta apay nga agistorya iti madi, ket awan met basolta kenkuana? Diay impautangta, a. Ay, data metten ti dakes. Singirta kano a singir. Naglastogta kano payen. Ay, unayen. Naminsanko laeng met a napan siningir. Diak pay nakasarita. Naminsanko laeng nga in-text, ket kinumustak laeng met idi. Kasta la ti biag a baket. Bay-ammo no kastada. Naipaaramidta metten ti balayta, uray saanda a nagbayad. Ay, wen met ketdi a, lakay. Apalda laeng dayta kadata. Ay, wen, lakay. Kuna ngarud tay pagsasao, awan serbi ti kinasayaatmo no apalto met laeng ti agari iti puso ken panunotmo. Dayta ti rigatna iti tao a naapal. Tinulongam la ngaruden, sika pay ti dakes. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Awan serbi ti kinasayaatmo no apalto met laeng ti agari iti puso ken panunotmo." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Kasta La ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "No luklukuem ti padam a tao, naikay kenka ti panagprogreso." Tampok ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag! Mauricio, awan bagas! Pagsakitem man ti ulokon nga agpanunot a kunak. Makaammoka metten a. Apay masapul pay aya nga ibagam kaniak? Ket pangalaak koma, awan met it-itedmo a kuarta ta dika met agtrabaho. Dika agpagtrabahonak. Unaykan aya. Pangalaak koma iti danum a pagsibugko kadagiti nateng, alaman. No kasta, agbisinen ti pamiliam. Dimo la ammo metten ti dumiskarte a kunak. Adda kadi da manangmo Nancy dita farmda? Ammom a mangisursuroda ken ni lakayna. Ay, mapanak man ngarud biit dita farmda. Ta ania ti mapanmo aramiden idiay? Innak mangkita iti mabalintayo a kanen a. Nagkapuykan aya. Ala, isaganamon diay paglamawan ti manok. Mauricio, adda manen sidaenyon? Wen, nana. Imbag la a di guan. Nangtiliwam iti dayta iggemmo ngay a manok? Dita, nana. Nakabulos a manokmi dagitoy. Ay, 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 nagadayon ngay ti nakikaarrubaanda. Wen ngarud, nana. O, sige, panawankayon ta ni, aldawen. Sige, ta agudongak met. Agudong? Mapan ketdi mangkita iti katsismisna a ta isu. Ah, napanka manen nangtiliw iti manok da manangko Nancy? Maan-ano koma ket nagadu met ti manokda. Ay na, maammoanto la ketdi ni manang dayta nga ar-aramidem. Saan. Apay koma a maammoanna? Malaksid a no ibagam kenkuana. Pabpabantayanda kadata dayta a farmda, ta asideg ditoy balay. Bambantayanta met, nga uray awan tangdanta. Ngem kanayonem metten ti mapan mangtiliw iti manokda. Adda bagas? Kunak met kenka nga awan. Ti aramidem, partiemon dayta manok, ta hustonto no isangpetko ti bagas. Pangalaam manen iti bagas. Dita, a. Dimo kunaen nga uliem diay tawa iti kalkallapawda da manang. Siniripko, ket adu ti lebbenda a bagas. Kissayanta laeng met iti kagudua a kaban. Manong Mauricio, adda met bakbaklayem a kagudua a kaban a bagas. Ay, wen, ading. Napanak man gimmatang dita. Naggatangam ngay? Ken no idiay pay ili ti ayan ti paggatangan iti bagas? Adda paggatangan dita a banda, ading. Mano ngay dayta? Mano itayon? Ay, 500. Ha? Ni, naglakan? Ay, ibagam man no sadino ti nanggatangam, ta innak met gumatang. Ay, panawankan, ading. Tanay, nagdagsen daytoy awitak a bagas. Ay, nabsogak, a. Makaturturogakon no kastoy a nabsogak. Inka pay met sumakdo iti paginnawko met a, sakbayka nga agilad. Sika metten a. Kalkalpasan a ngan ti tao, agibaonka a dagus. Siak ti nagluto. Dinak pay pulos tinulongan, nga uray nagdutdot laeng koma iti manok. Ket siak met ti nagdiskitar iti makan. Nagdiskitarka? Napanmo laeng met innala dita farm da manangko. Ne, apay ti kunam, nalaka ti agbagkat iti bagas ken agiyawid iti manok? Ay la, talaga kayatkon ti maturog. Inka pay sumakdo, kunak. Pumanawka man ditoy abayko. Inka ketdi aginnawen. Makisakdoak man, nana, ditoy gripoyo. Wen a. Sige laeng. Libre pay laeng ita. Ngem inton umay a lawas, agsingirkamin. Agsingirkayon, nana? Wen a, ta nagadukayo met a sumaksakdo ditoy gripomi. Agasem ngay, uraykayo la 10. Manonto ngay ti bayadanmi, nana? 10 a pisos ti maysa a timba. Ay sus, nagngina metten. Ay, kabaelanyo dayta. Ta adu met ti kuartayo. Ta gimmatangkayo iti bagasyo. Nakitak ket ni lakaymo idi gimmatang iti bagas. Ha? Ala, agsakdokan. Ipapasyo, ta libre pay laeng ita. Agriingka, Mauricio. Mauricio! Agriingka, kunak! Apay nga agsipatka ngay? Agaramidkan iti gripotayo. Agpabayad kanon da Nana Tinay no sumakdotayo idiay gripoda. Unay met daytan. Nagngina ti singirda. Agasem ngay dayta 10 a pisos ti maysa timba. Adu la amin met nga ibagbaga daydiay a baket. Idi pay la ngamin nga ibagbagak nga agaramidka iti gripotayo. Kas karina aya ti agaramid iti gripo? Amin met a banag kenka, narigat nga aramiden. Ay, saan man nga agkasta-kasta daydiay a baket, Tinay. Ta narigat no siak ti makaunget. Ta ania ti aramidem? Diak pay la agsasao ita, baket. Makitamto lattan no makaungetak. Lakay, manon a lawas a saanta a bimmisita idiay farm? Ket bisita pay met ita idiay eskuelaan. Kumusta ngatan diay farm? Pagdanagam, ket adda met ti binilinta nga agbantay. Adda ni adingmo a May ken ni lakayna. Wen a, ngem. Saanka a madanagan. Ta mamatiak a bantayanda a nalaing diay farm. Wen met ketdi a. No malpas ti sports activity diay eskuelaan, mapantanto manen bisitaen diay farmta. Ay, agsakdokan, Mauricio. Wen koma, nana. Ha? Agasem dayta? 3 a galon ti punuem. Wen, nana, ta inumenmi. Bali, 30 ti bayadam. Ha? Agsingirkayon? Awan a, ket katartarimaanmi dayta gripo. Naperdi ngamin, ket nagastos met ti agpatarimaan. Awan met pagbayadko, nana. Sige. Uray sika la ngaruden ti umay mangtarimaan no maperdinto manen. Tangdanandak a. Ania? Nasken kadi pay ket makisaksakdokayo met? Ay, saanakon a makisakdo. Nagadu dita mabalinko a pagsakdoan a libre. Pabayadanyo met la aminen. Agsardengen ti arbisna. Apay aya? Adda papanak. Rabii, rummuarka? Marurodak iti daydiay a baket, Tinay. Isu nga ikkak man iti pagnakmanna. Ania ti kayatmo a sawen? Maturogkayo ketdin kadagiti ubbing. Agawidakto lattan. Asino met ngata daytoy bigbigat nga agtuktoktok? Mabiit laeng! Oh, Nana Tinay, sika met gayam. Ay na, naperde diay gripomi. Ne, apay nga ditoy ti umayyo pangibagaan? Umayko damagen a no asino ti nangperde. Ni lakaymo, ayanna? Nakaturog pay. Nagsapakayo met nga umay. Diyo kunaen a ni lakayko ti nangperde, ta saanna a maaramid dayta. Narigat ti agpabpabasol nga awan pammaneknekna. Ay, diak met ket pabpabasolen ni lakaymo. Ket apay nga immaykayo ditoy balay a bigbigat? Umayko damagen a no adda orasna, ta umayna koma tarimaanen. Total, maysakayo met nga agsaksakdo. Adda trabaho ni lakayko ita. Ha? Adda trabahonan? Ken maysa, adu ti aramidenna. Ay, asino ngay ngatan ti mangtarimaan iti gripo, may? Ayanna ngay ni Nana Tinay? Nagawidenna. Agpudnoka man kaniak, Mauricio. Napirdi kano diay gripoda. Sika kadi ti nangpirdi? Shh! Saanka a natagari. Sika ti nangpirdi. Natangsit gayam. Nagimot. Bay-am, ta uray isuda ket awan pagsakduanda. Agpapadatayon nga awan danumna. No kasta, isu ti napanam idi rabii, isu a rimmuarka. Sigurado a makigtot ni adingko no makitadata. Apay ngamin a dimo imbaga a mapanta bisitaen diay farm? Kayatko ngarud a sorpresaen ida. Kayatmo la ti mangkigkigtot? Ania ti panagkunam? Itedta kadin diay tangdanda a nagbantay diay farm? Ay, ket wen a. Kas karina aya met ti agbantay iti farm. Mano ngay met ti itedta? Ay, ket diay kalkalainganna a. Ala ngarud, partakamon ti agdrive. Unaanta pay idiay farm. Kalpasanna, mapanta idiay balay da adingmo. Ay, wen a, ta mangalata iti manok a pagsasanguantayo. Naglulukmeg siguron dagiti manok idiay farm, ania? Sigurado dayta, lakay. Mayat a pagsasanguantayo inton pangaldaw. Baket, awan metten dagiti taraken a manok ditoy farm? Wen ngarud, napanandan ngay? Kinitam kadi idiay uneg dagiti pinanawanta a bagas? Awan, lakay. Puro maregmeg ti nagbati. Apay ngay a kasta? Ala, mapanta ta damagenta ken ni adingko, no apay. Ay, saannak koma a kagura iti daytoy nga ibagak kenka, baket. Ngem panagkunak, saan a mapagtalkan dagiti nagbantay ditoy farm. Wen ngarud, lakay, naibus met amin a tarakenen. Nadismayaak pay. Kababain pay kenka, ta siak ti nangisingasing nga italekta kadakuada daytoy farm. Baket, nakalutoka kadin? Darsem met a tanim a bisinakon. Ang-angerek pay daytoy manok nga inyawidmo. Nay, adda dimteng a lugan ita sango ti balay. Da manangko Nancy. Ay, sus! Apay a kellaat nga immayda? Ania ti aramidentan? Sigurado nga agdamag dagita. Apay a dida la imbagbagan nga umayda? Awan metten ti nagbati a taraken idiay farm nga intalekmi kadakayo. Ay, kua ngamin, manang. Uray dagiti gamitmi idiay uneg, awanen. In-inut a binunbunagyo. Ne, daytoy met diay mallukongko idiay. Daytoy pinggan. Kukuak pay dagita. Innalayo met aminen. Ay, binulodmi laeng, manang. Saankayo met gayam a mapagtalkan? Ammom diay pagsasao a kunana, no luklukkuem ti padam a tao, naikay kenka ti panagprogreso. Pakawanennakami, manang. Itak laeng a marikna ti nakaro a bain. Gimmurang da manang ken bayaw kadata. Sikanto met ngamin. Basolmo daytoy. Sukatantan a dagiti nal-alata. Dinak iramraman, ta sika laeng met ti napan nangal-ala kadagita. Manok kas kada bagas, inin-inutmo a binunbunag. Kaano ngata aya nga agprogresota met, baket? Tay kuna ni manangko, no luklukkuem ti padam a tao, naikay kenka ti panagprogreso. Uray ni Nana Tinay, pirmi ti panangkusilapna kaniak itay nagsinnabatkami. Mabainak pay a tumaliaw kenkuana. Kasta la ti biag, lakay. No nagaramidka iti dakes iti padam a tao, puro malas ti maganabmo. Agbalbaliwtan, baket. Baliwantan ti kastoy nga style-ta. Idi pay ngamin nga ibagbagak kenka, ngem dinak patpatien. Paypaysuonta itan, baket. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No luklukuem ti padam a tao, naikay kenka ti panagprogreso." Tampok ditoy dramatayo, Kasta La Ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Maysa pay a sagut kadakayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta La Ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta La Ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika mangtagibassit tapno dikanto met matagibassit." Ditoy dramatayo, Kasta La Ti Biag! Ni, sika met gayam dayta masabatko, Feli. Kunak no asino itayen? Dinak nailasin? Kulot met ngaminen dayta atiddog a buokmo. Ad-adda a pimmintaska, a. Kasta la ti biag, a. Agpapintasak ta adda met pagpapintasko. Saanak a kas kenka a nakapimpiman a pulos a saan a makapagpaparlor. Wen gayam, kablaawanka ta nakagraduarkan iti kursom. Idinto a siak, maysa pay a tawen sakbay a makagraduarak. Dimo ngamin piliten ti agadal no awan met pagadalmo. Naimbag koma no adda kuartayo, ngem awan met ngarud. Ha? Inka ket agkatulong, ta dayta ti bagaymo. Wenno saan, ituloymo ti ag-hostess. Hostess? Ay na, Lorna, dimo piliten ti agadal no awan met pagadalmo. Kaasika met. Asino ti nagkuna a napanak nag-hostess? Oh, saan ketdin. Napanka nag-hostess tapno adda laeng kuartam. Ngem uray agan-anoka, saankanto latta a makagraduar. Ngamin, mamirmiraotka la unay. Ay na, anakko. Baybay-am laeng a tagtagibassitennaka ni Feli. Adda ngamin mabalinna iti biag. Masairak ngarud iti panagsasaona, Tatang. Gapu ta adda mabalinda iti biag ket kasdiay metten ti panagsasaona kaniak. Masairak, Tatang. Kasta talaga ti biag, anakko. Adda latta pakasairantayo. Ngem saanka a paapektaran. Bay-am latta. Wen a, ania ngay ngarud? Igaedmo ketdi ti agadal tapno makaturposka met a kas ken ni Feli, tapno dinaka tagtagibassiten. Nana, gumatangak man iti nabanglo a sabon. Daytay pangpapudaw, a. Ay, wen, mabiit laeng ta ikkanka, balasangko. Adtoy. Adtoy ti bayadko, Nana. Keep the change. Aya, ay, nagsayaaten no kasta. Kasta koma amin a gumatang di nagsayaat. Ay, agurayka, Feli. Imbagka pay ta nakagraduarkan iti kursom. Ket kasta la ti biag a, Nana. Siempre, nalaingak ngamin. Ken, adda kuartami a pagadalko. Saan a kas ken ni Lorna a pilitenna ti ageskuela nga uray saanda met a kabaelan. Nagaget daydiay a tao. Uray ania a trabaho, serkenna, tapno laeng adda allowance-na. Wen ngarud a, Nana. Napanto pay nag-hostess. Ania? Ay, waitress, saan a hostess. Ay, Nana, ket no agpaarakop tapno ikkan ti customer iti tip, ta ania ngay ngarud? Kasta la ti biag a, agkasapulan ngarud iti kuarta. Ania? Ken uray ania ti ar-aramidenna, saanto a makalpas iti panagadalna. Ania ngay ti ammona daydiay? No nalaing koma, di nakaturpos a kas kaniak. Tagtagibassitem kadi ni Lorna? Talaga met, Nana. Awan ammona daydiay. Nangudel ti utekna. Isu a masdaawak a, ta pilitenna pay laeng ti agturpos. Ay na, Feli, laglagipem toy ibagak kenka. Dika mangtagibassit tapno dikanto met matagibassit. Ay na, Nana, saanakto a matagibassit gapu ta nalaingak. Makastrekakto a dagus iti trabaho. Saan a kas ken ni Lorna a nangudel ti utekna. Isu a ti bagay kenkuana a trabaho ket katulong. Wenno saan? Ituloyna laengen ti mapan ag-hostess. Ay, ala, inkan, ta ne, no ania la ditan ti pagturturongan ti saritaanta. Narigat ti makabasbasol. Saan a bali a ta pudno met a ni Lorna ket napan nag-hostess. Immayak ta awisenka inton bigat idiay balay. Wen, ammok a kasangaymo. Happy birthday a, gayyem. Agyamanak, maysakanto a sangailik inton bigat. Sige, umayak a. Apay ketdin a saan? Adukayo nga inawisko. Naragragsak no adutayo nga agsasango. Wen gayyem. Dika agdanag. Umayakto. Ket wen a. Uray ni Feli, inawisko. Ngem, malagipko gayam a tagtagibassitenna kadaydiay. Awan aniamanna. Masdaawak. Apay a kasdiay ti ugali ni Feli kenka? Adda kadi madi nga inaramidmo kenkuana? Awan met. Ngem, siak ngamin ti ar-armen ni Arman. Dayta ti ammok a panggurguraanna kaniak. Ay, wen. Ngamin, nasao idi kaniak ni Feli nga aggusto la unay ken ni Arman. Ket no armen ni Arman, sungbatanna kano a dagus. Imbagak ken ni Arman a ni Feli ti mapanna armen, saan a siak. Ngem siak kano ti kayatna. Ket sinungbatamon? Saan pay. Ta diak pay kayat ti maki-boyfriend ita. Unaek pay ti panagadalko. Wen a, kasta ti nasayaat nga aramidem. Happy birthday, Mercy! Adtoy ti regalok kenka. Agyamanak, Feli, ngem naggastoska pay laeng. Awan aniamanna dayta. At least, adda igatangko. Saanak a kas kadagiti dadduma dita a pilitenda nga uray awan kuartada. Asino ti dakdakamatem? Asino koma pay no di ni Lorna? Oh, isuda dagita sumungaden. Ha? Nagkuyogda ken ni Arman? Ti awanan bain nga agaagaw iti boyfriend? Apay, inaremnakan ni Arman? Wen met, ket planok a sungbatan. Ala, mabiit laeng ta innak ida kasarita. Prutas laeng ti isagutko kenka, gayyem. Abokado. Uray siak, prutas laeng ti isagutko kenka, Mercy. Pagyamanak unay. Ay, naimbag ta immaykayo. Ken nagkuyogkayo met. Dinagasnak ni Arman idiay balay. Dakayo kadin? Uy, saan pay a. Ngem apaman a makagraduar iti panagadalna, sungbatannakton. Ala ngarud, umaykayon. Sumangokayo metten iti lamisaan. Hay, nagadu ketdi nga agraraman ditoy lubong aya. Asino ti agraraman a kunam? Asino koma pay, no di sika? Ha? Kitaem man dayta langam. Pilpilitem ti agkawes iti napintas, ngem agkupkupas met. Ay, kaasika met. Daytoy la ngamin ti kapintasan a kawesko. Dika la agbain. Isu nga isu ti badom. Kaasika met. Arman, mabalin kadi nga itulodnak iti balay? Medyo madi ngamin ti riknak. Saan a mabalin. Ken kasano a madi ti riknam ket nakitak a nakaragragsakka itay? Medyo adu ti nainumko. Isu a nasakit ti ulok. Ni Lorna ti itulodko, saan a sika. O, sige. Innakon, ta ur-urayennakon ni Lorna. Daydiay a Lorna. Talaga nga inagawna kaniak ni Arman. Oh, Feli. Nakatugawka pay la dita? Dika kadi makigiddan kada Lorna? Ay, saanen. Daydiay a Lorna. Addanto aldawna. Apay manen, ania manen ti ginuram kenkuana? Napimpintasak met ngem isu. Napimpintas pay dagiti kawesko ngem isu. Ngem apay nga isu ti kayat ni Arman? Ta gibassitem ni Lorna. Ngem isu met ti kayat ni Arman. Maysa met daydiay nga Arman. Apay a dina imulagat dagiti matana tapno makitana koma ti kinapintasko? Pagtatakkonanna ketdin daydiay a Lorna? Asino koma ngay no maidilig kaniak? Ay na, Feli, dimo ta gibassiten ni Lorna. Madi ti kasta. Amangan no agballatek kenka ti panangtagtagibassitmo kenkuana. Uray ania ti ar-aramiden ni Lorna, dinakto maartapan. Ngamin, nangudel ti utekna. Awan ammona idiay pagadalan. Isu a dayta, nagsardeng idi a nagadal ket napan nag-hostess. No sadino la ditan ti nagturturongan ti saritaan. Ala, agawidka metten, Feli. No ania la ditan ti matangtang-abmo? Pudno met. Ay, baliwam ti ugalim. Saan a nasayaat ti kasta. Liklikandaka dagiti gagayyemmo no kastam lattan. Ikagdanag, sikanto latta ti ay-ayatek, Lorna. Urayek ti panangsungbatmo kaniak. Ala, adda kenka no makaurayka. Ngem kasano ni Feli? Aggusto daydiay kenka. Sika ngarud ti kayatko. Diak kayat ni Feli. Diak magustuan ti ugalina. Napintas met. Basta sika ti kayatko. Sige, sika ti makaammo. Ngem inton makaturposak, kayatko ti agtrabaho a dagus. Diak pay kayat ti makiasawa. Wen, ti importante, sungbatannakto. Ket agurnongta para iti panagkallaysatanto. Ania? Dika pay sinungsungbatan ngem kallaysan ti ibagbagam? Ditanto met laeng ti turongna, ti panagkallaysa. Ania kadi ti gatangem, Lorna? Sabon, Nana. Ta aglabaak man. Nana Petra, siak man ti unaem a lakuan ta agap-apuraak. Good morning, Feli. Ay, kasano a good morning no dayta met rupam ti makitkitak? Ha? Nay, madi ti sungbatmo, Feli. Nagsayaat ti panag-good morning kenka ni Lorna, ngem makapasair met ti sungbatmo. Hay, madi a talaga ti morning kaniak no ti rupana ti makitkitak. Ay, tanangem ti panagsarsaritam, ta masair met ta kaduam. No ni Lornanto pay met laeng, ayos laeng, Nana. Ibagak ti kayatko nga ibaga kenkuana. Laglagipem manen daytoy nga ibagak, Feli. Dika mangtagibassit, tapno dikanto met matagibassit. Kanayonmo nga ibaga kaniak dayta, Nana. Saanakto a matagibassit, ta saanak a kas ken ni Lorna nga awan ammona. Makapasair a talaga ti panagsasao kaniak ni Feli, Tatang. Tagtagibassitennak pay. Kas iti nakunakon, bay-am latta, anakko. Ta kasta la ti biag. Adda latta pakasairantayo. Dandanik la tutupan. Ay, dimo aramiden ti kasta, anakko. Saanmo lattan nga italtalek. Wen, Tatang. Nasayaatka a tao. Nasayaat ti ugalim. Isu a dimo baliwan dayta. Ta laglagipem, anakko. Ti nasayaat nga ugali, itundanaka iti balligi. Wen, Tatang. Kasta la ti biag, anakko. Adda latta pannakasair. Ammom, Mercy, adda inaplayak a trabaho, ket masiguradok a maawatak idiay. Sadino dayta? Iti maysa nga opisina iti sentro. Masiguradok a maawatak. Ay, nasayaat no kasta, a. Agsubliak inton bigat para iti interview. Aya? Ala, ket lalaingem a, bareng maawatka. Ay, talaga a maawatak. Naglaingakto pay. Sige. Bareng mapagasatanka. Diak ninamnama a maysaka a ma-interview iti daytoy nga opisina, Feli. Uray sika, diak ninamnama a maysaka met a ma-interview. Bareng maysaak a mapagasatan a. Sigurado a mapagasatanta, Arman. Ay na, sapay koma ta kasta. Iti kasta, kanayontanton nga agkuyog. Ania? Siak ti maibagay a kakuyogmo. Saan ket a ni Lorna nga awan ammona. Pilitenna ketdin ti agkawes iti napintas, ngem dina met kabaelan ti gumatang. Isu a daydiay, agkupkupas dagiti kawesna. Awan met ngamin igatangna. Kaguram la unay ni Lorna. Awan met madi nga inaramidna kenka. Saan a nasayaat ti ugalim, Feli. Ladingitek, ngem dika mangustuan. Saanka nga awaten ditoy opisinак. Ha? Madam? Iti kasta a panagkawkawesmo ken langam, diak patien a kabaelam ti trabaho. Saan a kas kenka ti kayatko. Awan ammona. Ha? Ammok a saanmo a kabaelan ti trabaho ditoy. Amangan no sakitka la ti ulo. Amangan no dayta la agtugtugaw ken agpapaaram ti ammom nga aramiden. Ma'am, kabaelak ti trabaho ditoy opisinayo. Siguradoka? Iti dayta a panagruprupam, kabaelam ti trabaho ditoy? Tagibassitendak kadi, ma'am? Wen, isu a saanka nga awaten. Ala, mabalinmon ti rummuar ditoy opisina. Dika agdanag, Arman, kaanakan. Diak inawat daydiay agnagan iti Feli. Ta kunam met a saan a nasayaat ti ugalina. Wen, anti, managtagibassit la unay. Ket daydiay, tinagibassitko met ti kabaelanna. Iti kasta, maamirisna ti biddutna. Anti. No tinagibassitko man, ay ket gagangayna. Kasta la ti biag. Impariknak la kenkuana ti aramidna. Ket diay ibagbagam nga agnagan iti Lorna, dika agdanag, ta adda agur-uray a trabahona ditoy opisina. Ken mabalinna latta ti umay ditoy nga agtrabaho no kayatna. Siak itan ti mangi-manage ditoy opisinak. Isu a siak itan ti masurot, kaanakan. Agyamanak, anti. Ay na, nagsayaaten ta adda gayam trabahom nga uray agad-adalka, Lorna. Wen, nana, nagsayaat daydiay a boss ni Arman. Hoy, Lorna, bilibak kenka. Sika ketdin ti naawat idiay opisina a nag-applyak, idinto ta awan met ammom. Hustoka. Ket ita, saanakon a marigatan iti panagadalko, ta addan pagsueldoak. Inawatdaka, ket awan met ammom? Ay na, Feli, nasayaat met ta saan a sika ti naawat iti daydiay a trabaho. Ta no sika koma ti naawat, nalabit a kumaro ti kinalastogmo. Ania? Apay a dimo amirisen no apay a saanka a naawat? Ha? Ni Lorna, uray agad-adal pay laeng, isu ti inawatda. Ta ngamin, nasayaat ti ugalina, saan a kas kenka a managtagibassit. Kua? Kanayonmo a sairen ni Lorna gapu iti panangtagtagibassitmo. Nalaingka la unayen aya? Kua? Ayan ngarud ti laingmo? Apay ngarud a saan a sika ti naawat iti nag-applyam a trabaho? Apay ngarud a ni Lorna ti naawat? Awan ti sakit ti nakemko kenka, Feli. Uray kanayonnak a tagibassiten, ta kakaasiannak latta ti Dios. Kas ita, addan trabahok, nga uray saanak pay a nakagraduar. Ket inton makagraduarak, agbalinakton a regular idiay nga opisina. Ket sika, Feli, agbalbaliwka ngaminen. Ngamin, saan a bendisionan ti Dios ti kas kenka iti ugali. Laglagipem manen tay imbagak idi kenka. Dika mangtagibassit tapno dikanto met matagibassit. Ditan gagayyem ti naggibusam ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika mangtagibassit tapno dikanto met matagibassit." Ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag. Insurat ni Virgie Paclay. Iti direksion, Teresa Calay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Kasta La ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Saan a dakes ti ag-wifi, basta saan a liplipatan ti responsibilidad iti balay." Tampok ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag! Apay, sadino met ti papanam? Dita computer shop a. Ammom met nga adda seminarmi online. Ne, kunak man no tulongannak nga aglaba ta Sabado ita. Kasano ngarud diay seminarmi? Ala, inka man laengen. Adda met dagiti annakmo a tumulong kenka. Kunak ngamin kenka nga agpakonektayo iti internet. Ngem nagadu nga artem. Carl! Eva! Ayanyo! Tulongandak nga aglaba! Aglabakayo nga agkabsat, ta aglinisak. Mapanak idiay balay ti classmate ko, Mami. Ania manen ti aramidem idiay? Adda research mi. Ipasami inton Lunes. Uray siak met, Mami. Agkikitakami kadagiti classmates ko. Ta adda lippasenmi nga assignment mi. Ay, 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 ay. Madi dayta nga ar-aramidenyon nga agkabsat. Likliklikanyon sa metten dagiti trabaho ditoy balay. Nagadu ti lalabaan, ken nagrugit daytoy balay. No adda koma ngamin internet-tayo ditoy balay, uray saankamin nga umadayo. Wen ngarud a, nalaka laeng met ti agpa-connect iti internet. Panunotek pay, agasem ngay ti binulan a bayadan? Ala, mapanakon. Aw-awagandakon dagiti classmates ko. Mapanak metten, ta ne, aldawen, Mami. Naa. Ay, agmaymaysaak manen ditoy balay. Ay, diakon ammo ti unaek. Aglaba wenno aglinis. Nagadu ket dayta lablabaamon, aya, Mare? Nagadukami met ngamin nga agsukat, Mare. Ne, addan sa met papanam. Nakasukatka met. Mapanak man agbayad iti internet-mi. Dayta ket ti diak kayat nga agpa-connect iti internet. Agbayadka a binulan. Maymayat nga adda bukod nga internet, Mare. Kitaem kaniak, saanen nga umad-adayo dagiti annakko. Ditoyda laengen balay. Sabagay, isu met dayta ti pampanunotek, Mare. Ala, panawankan, Mare, ta ne. Lumabasen diay jeep a pagluganak. Madamdamaak met nga aglaba. Awan sa met ti tao. Napananda ngata? Ribeng! Ribeng! Addaak ditoy kusina, Nanang. Ah, kunak no awan tao. Ket ne, saan a nakalak daytoy ridawyo. Ay, madamaak nga aglutluto. Aldawen, nagadu ngamin ti inaramidko itay. Nanang, apay nga inserekmo dayta tsinelasmo? Dimo aya makita a kalinlinisko laeng? Ay, aya? Kitaem man dayta nagbaddekam ni. Kapitpitakon. Ayanna diay mop. Nay, nay, nay. Nagdelikadoka la ketdin, aya. Ay, Nanang, nabambannogak a naglinlinis. Awan met ngarud tumulong kaniak. Nagadu a kabbalaymo. Sika laeng ti agmaymaysa nga agtrabtrabaho. Napanda amin naki-internet. Ala, inkay ibati idiay ruar dayta tsinelasyo. Ay, diak kayat. Itangalto pay ti aso. Ay, diakto manen mabirukan. Ay, napo, permi ti bannogko, Nanang. Ay, ket anusam, a. Dadakkelen dagiti annakko. Ngem, saandak met a matulongan a pulos. Ay, kasta talaga, ta sika ngarud ti ina iti pagtaengan. Anusam a, anakko? Kasta a talaga ti biag. Nagpigsa met ti urok daytoy a tawen. Uray la nakariing. Rebing, agriingka. Rebing! Uy! Apay a dumanogka ngay? Dinanogka aya met. Ginunggonka laeng ta nagpigsa ti urokmo. Sikanto pay ti nagpigsa ti urokna. Ta agpabasol pay. Siak ti saan a makaturog iti urokmo. Kaslaka la maparparti a baboy. Sika ngay, kasla truck a sumangsang-at iti bantay. Disturboka iti pannaturog. Maminsan pay a danogennak makitam. Koreksion, ginunggonka laeng. Agtalnaka, ta ituloyko ti maturog. Agurayka, siak ti umuna a maturog tapno saanak a madisturbo iti napigsa nga urokmo. Ne, saankayo pay a nakadigos? Saan pay, Mami. Asino ti adda dita banio? Ni Daddy. Ay, lakay! Darasem dita ta ne agdigos dagiti agkabsat! Nalpasakon. Asino ti umuna kadakayo? Siakon a, ta ne, masapsapat ti klase. Ala, sumarunokanton, Carl. Wen, Mami. Umayka ketdin ta mamigaten. Nakalutoakon. The best a talaga ni Mami, a. On time met a mangan dagiti kabbalayna. Toy ket ti pagbilibak ken ni Mamim, Carl. Nalaing nga agluto. Kanayon a naimas ti sidaentayo. Saandak man a bulbulaen. Ha? Kanayon pay a nalinis ditoy balay. Planchado pay dagiti uniforms mi. Ngem no adda orasyo, tulongandak met a. Siak met lattan ti agtrabtrabaho ditoy balay. Carl! Nalpasakon a nagdigos. Sumarunokan. Wen, umayakon. Ibusek laeng daytoy kankanek. Daddy, kasaritam met a ni Mami nga agpakonek iti internet ditoy balay. Ibagbagak ngarud kenkuana. Kasapulanmi no ag-research kami. Bay-am, ta kumbensirek ti inayo. Adda met nalaka nga internet ita. Adda met pagbayad ni Mamiyo. Kasla ita. Kalpasan ti klasek, adda manen aramidenmi a research kadagiti classmates ko. Ania ti kayat a sawen ita? Marabianak nga agawid. Nay, kitam a, ta saanka unay a marabian. No koma ngamin adda internet ditoy balay. Ania ti orasen? Awan pay ni Carl. Kunana met a marabian ta adda aramidenda. Adda kano research da. Isu ngarud ti ibagbagak kenka nga agpakonektayon iti internet. Wenen. Agpakonekkan inton bigat. Adda met kuarta kenka. Sige, ta masapaak a mapan inton bigat. Siak met ita ti aglaba, Mare. Papanam? Mapanak man dita ili. Agpakonekkami kanon iti internet. Nakapanunotka met laengen. Ay, wen a, ta kasapulan met dagiti kabbalayko. Ket sika ngay? Mahiligak aya met iti kakasta? Apay, awan social media account mo aya? Ay, awan hiligko iti kakasta, Mare. Ay, ket no addanton internetyo, agchattanto. Ay na, aglabaak laengen, Mare, wenno aglinis. Nagadu dita nga aramidek. Ay, dimo kunaen dayta. Nagmayatto pay ti adda kachatna. Ay na, diak kayat a sayangen ti orasko, Mare. Napateg ti oras ken panawenko. Nasayaat ta nagawidkan, ading. Adda ipakitak kenka. Ania dayta? Basta umayka. Dinak guyoden, a. Jaran! Ha? Addan internettayo? Addan, a. Saantan nga umadayo nga ag-internet. Yes! Saanen a masapul a mapanak iti balay ti classmates ko. Wen a, ditoytan nga aramiden dagiti assignments ta. Addan internettayo. Isu nga awanen ti rason nga umadayokayo pay nga mapan ag-research. Saanen a, Mami. Matulongandak met siguron ditoy nga aglaba. Ay, ket wen a, Mami. Talaga a matulongandakan. Ay, itayka pay nga agselselpon dita. Diak makaturog, ta naglawag dayta cellphone-mo. Nay, ta apay a kumindagka ngay? Ania ti orasen aya? Kitaem man, oh. Nay, pumarbangon met gayam, ay. Isu ngarud nga iddepemon dayta cellphone-mo. Diak pay ngarud makaturog. Kasano? Cellphone-ka met a cellphone. Maturogka latta kadi. Ay, rummuarak man laengen. Idiayakon salas a maturog. Inkan, ungetka la nga unget. Mare, gatangem untoy cellphone-ko. Ne, apay nga ilakom, Mare? Diak met us-usaren, ta inted ni lakayko diay daan a cellphone-na. Sa pay, diak ammo ti agselpon. Nalaka laeng met a suruem. Sayang met, ket addan internetyo. Mano aya dayta? Ayan ni Mami, a? Adda idiay likod, Daddy. Ania ti ar-aramidenna idiay? Saan pay a nakaluto? Agselselpon met. Ha? Nangalana iti cellphone-na? Ammona ti agselpon? Insuro siguro a diay kumarena. Ta inlakona ngarud ken ni Mami diay cellphone-na. Nalaka laeng met a makasursuro ni Mami. Ammona pay ketdi aminen a. Ay, siak met ti mangabak iti daytoy nga ay-ayam. Kayatkon ti maturog. Ay, maturogka latta, a. Dinak man pakibiangan. Games-ka la a games. Rabrabiin. Dinak pakibiangan, kunak manen, ta saanka met a pakibibiangan. Makadlawakon a. Daytan sa laeng met cellphone-mo ti iggamam. Saanmo a masango ti agluto. Dakayo metten a, siak la aminen. Kitam man dagiti lalabaam idiay sulay, naurnongdan. Yes! Nangabakakon! Nangabakakon, lakay! Kasanoak pay a makaturog no kastoy? Ha? Ania met daytoy inluto ni Mami a pamigatan? Nakset met, Daddy. Pati daytoy napuy, naknakset. Wen ngarud. Idi rabii, na-overcook diay inlutona a sidaen. Saanakto pay a nangan. Ala, anusanyon dayta nakset a pamigatan. Ta ne, mapanakon agdigos. Siak met ti sumaruno nga agusar iti banio a, Daddy. Maymaysanto met ngamin ti baniotayo. Rebing, ammok nga addaka dita uneg ti banio. Nalpaskan? Saan pay. Nagbayagka metten. Saanak pay a nakadigos. Ket no kaun-unegko laeng. Darsem a ta ne aldawen. Agurayka kadi. Uray ngamin dita uneg ti banio, agselponka pay. Darsem! Nay, addaka met ditoy balayyo. Tuktokak a tuktok, dimo pay ilukat ti ridaw. Ay, ket umunegkayo latta ngaminen a. Cellphone met ngamin dayta kasangsangaw. Adda kachatchatko ditoy GC-mi, nanang. Isu a saankayo a disturbo. Nasumokmo metten ti agselpon. Dayta la agwaywifi ti ammoyo. Nay, laglagipem daytoy a. Saan a dakes ti agwifi, basta saan a liplipatan ti responsibilidad iti balay. Gets mo? Ni nanang met. Ay, ket pudno met a. Kitaem man daytoy balayyo. Nakawarwara metten. Nagadu ti nakabitin a badbado. Naragsakka iti kastoy a balayyo? Ni nanang, agsermon manen. Ay na, isardengmo dayta panagselponmo ta asikasuem dayta bagim. Dikan sa pay nagsagsagaysayen. Dimo pay masango ti agdiram-os. Kitaem man dayta rupam, nakasilsilang. Adda pay ngarud kachatchatko, nanang. Isardengmo daytan. Nagadu ti nasken nga aramidem ditoy balayyo. Isublim ti sigud a kababalinmo a maysa nga ina a responsable. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Saan a dakes ti ag-wifi, basta saan a liplipatan ti responsibilidad iti balay." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta La ti Biag! Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "No dimo kayat ti mauyaw, saanka met ngarud nga aguy-uyaw." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Ania, mapanka idiay ili a kasta ti kawesmo? Ne, apay aya? Ania ti madi iti suotko? Sukatam dayta t-shirtmo. Nagadu ti t-shirtmo idiay a ginatgatangko. Dayta ketdin nagdaan ti kaykayatmo nga usaren. Unay ketdin ni baketkon aya. Komportableak ngarud iti daytoy a t-shirtko. Ta dagiti ginatgatangmo, babassiten. Ta ammom met, limmukmegak. Inka sukatan! Ania laengen nga iti ibaga dagiti kaarruba no makitada dayta suotmo? Panunotemto met ngamin ti ibaga ti sabali. Uyawendaka. Apay, kayatmo ti mauy-uyaw? Dayta ket ti aramidmo, baket. Isu a mabutengka a mauyaw. Nauyawka ngamin unay. Lakay, sika pay laeng ti makipalengke inton bigat a, ta makimitingak idiay eskuelaan da Junior. Ay, wen gayam ania. Adda gayam PTA meeting inton bigat. Wen ngarud, nasken nga umatendarak. Sige. Ilistam ngaruden dagiti gatangek inton bigat. Wen, itedko kenka inton madamdama. Ken dimo liplipatan diay basket wenno eco bag a pangikabilam kadagiti gatangem a, ta imbawaldan idiay palengke ti plastik. Ay wen, isu ti immayda inwaragawag itay. Wen. Dakkel diay basket a nakasab-it idiay kusina. Dimo liplipatan daydiay, lakay, wenno eco bag ti alaem. Asukar, check. Asin, check. Bawang, check. Ania pay ngata ti diak nagatang? Sibuyas. Okay, sibuyas. Ne, Pare Nanding. Makipalpalengkeka met? Ay, wen, Mari Wilma. Imbaonnak ni kumarem. Nagdakkel pay dayta basketmo. Wen, isu ti nangikarga kadagiti ginatgatangko. Apay, Mare, ania ti nakakatkatawa? Saan a bagay iti lalaki ti makipalengke. Saan aya met? Ad-addan a saan a bagay ti lalaki ti agawit iti kasta kadakkel a basket. Ne, diak ammo a kababain gayam itan kadakami a lalaki ti agawit iti basket. Ken gumatangka man met iti tsinelasmo. Abut met dayta dua a tsinelasmo. Ay, wen gayam ania. Wen, tumagasak dita paggatangan iti tsinelas, Mare. Tapno dinak uy-uyawen. Ne, sika met dayta masabatko, Brenda. Nakitiendaka? Wen, Manang Wilma. Ay na, immayka ditoy palengke a kasta ti kawesmo. Ha? Rutrut met ta kawesmo. Ania koma? Dika mabain? Awan pagbainak. Ta awan dakes nga ar-aramidek. Sige, ta innak pay gumatang iti bangus a sidaenmi. Ta agsigangak. Sige, ditakan. Na. Ay, talaga nga uyaw ni Manang Wilma. Kunam met la no asino a baknang. Rutrut ti kawesko. Ngem saanak a kas kenkuana nga uyaw. Saanak a komportable iti t-shirt nga intedmo kaniak. Nakail-ilet. Ay, madlaw pay daytoy dakkel a tianko. Ne, agreklamoka ketdin. Ket no bagaymo dayta fitted. Dika man. Ammok a kinatkatawaandak dagiti nakakita kaniak idiay ili. Asino ti nangkatkatawa kenka, ha? Basta, aduda. Kunakto met ngamin kenka nga isuotko no ania ti komportable kaniak. Uyawendaka ngarud. Sika laeng met ti nauyaw ditoy lugartayo. Ay, agtalnaka man dita. Ti la uy-uyawem. Dayta la aguy-uyaw ti ar-aramidem. Sika ti napili a PTA president? Ay, wen. Siak met ti imbotos dagiti parents. Kabaelam ti agbalin a PTA president? Ay, ket sursuruek a, Mare. Ay sus, narigat ti agbalin a PTA president. Masapul a nalaingka. Ay, kayatmo a sawen, saanak a nalaing? Ay na, Mare, am-ammokan, ta nagkaeskuelaanta idi grade 1 ta, agingga iti grade 6. Ket puro 75 ti kaaduan a gradom idi. Ay, sobraka met nga aguyaw, Mare. Ay sus, Mare, marigatanka. Saan a basta-basta ti agbalin a PTA president. Ibagak kenka, masapul a nangato ti IQ-m. Linnaingan aya? Depende met a iti diskarte dayta, Mare. Ta uray man no sika ti addaan iti kangatoan iti IQ, no madi met ti ugalim, ay, awan latta. Naa, ta nagsao diay nalaing. Sige, mangarud. 4 times 4. Kitaek man no nalaingka. Ay, mano nga agpayso? 4 times 4. Na, kuna man no nalaingka. 4 times 4 equals 16. Naglaka laeng, agbilangka pay laeng. Ay, unayka la ketdin aya, Mare. Daytoy man ngarud. Spellingem man ti Mississippi. Mississippi? Kua. Ay, sus! Naglaka, panunotem pay laeng. Innak man la agluton. Ay, sus, Mare! Marigatanka nga agbalin a PTA president. Nababa ngamin ti IQ. Makapasurong, makaparurod, makapa-high blood. Ay, agtalnaka man dita. Madamaak nga agbasbasa iti newspaper. Diak makakonsentrate. Dumayamudomka. Marurodak ngarud. Ne. No marurodka, rummuarka. Agbasbasaka, kunam? Ket wen. Makita met. Ammom met gayam ti agbasa. Na, na, na. Ay, unaykan, baket. Dayta ket ti madi kenka. Ta panagkunam, sika laeng ti nalaing. Siak koma ti rumbeng nga agbalin a PTA president idiay eskuelaan, ngem daydiay ketdin a Winnie ti pinili dagiti parents. Ipapilitmo nga agbalinka a PTA president? Ket saanka met a napan nakimiting. Awanka idiay, kasano koma a piliendaka? Kasano? Dida met ngamin imbaga nga agpilida iti agbalin a PTA president. No imbagada koma, o, di napanak a dagus. Dayta pay ti maysa. Ti PTA president, always present. No kasta nga adda meeting. Sika, uray no mamin-anodaka a suratan, saanmo a kayat ti mapan. Ita, makapungtotka, ta saan a sika ti napili a PTA president. Oho, ania ngay met ti ammo daydiay a Winnie? Ne, apay koma a tagibassitem ti kabaelanna? Wen a, ta ammok nga adayo a nalalaingak ngem isu. No adayo a nalalaingka, apay ngarud a dayta la aguy-uyaw ti ar-aramidem? Kayatmo ti maturog ditoy salas inton rabii, a? Kayatmo? Dayta ket ti madi nga ugalim. Daytoy ti laglagipem, a. No saanmo a kayat ti mauyaw, saanka met ngarud nga aguy-uyaw. Rummuarak man laengen. Sika gayam ita ti PTA president idiay eskuelaan, baket? Wen, lakay, siak met ti pinili dagiti parents. Kasano a saandaka a pilien ket perfect attendance ka no kasta nga adda paayabda a meeting? Ay, ket rumbeng laeng a. Tunggal adda activity dagiti parents, addaka latta. Wen a, ta nakababain met no saanak a mapan. Saan a kas kadagiti dadduma a nagannak dita a manmanoda a makimiting. Diak la kayat diay imbaga ni Wilma. A saan kano a rumbeng nga agbalinak a PTA president. Patpatiemto met daydiay a tao. Ket no idi nasabatko idiay palengke, permi ti pananguyawna kaniak. Inuyawnaka? Wen, saanko kano a bagay ti agawit iti basket. Ken abut pay kano ti tsinilasko. Ay, kitaem man la nga agpayso ti ugali daydiay a Mari Wilma. Isu a gimmatangakon ay iti tsinilasko a di naoras. Husto met ketdi a, ta gimmatangkan iti tsinelasmo. Ay, no ngay ngata, ta adda met manguyaw kenkuana. Wen ngarud, adda met koma makaitured a manguyaw kenkuana. Ta kitaentayo man no ania ti aramidenna. Sibugak man dagiti masetasko. Ta amangan no makita ni Wilma, ket uyawennanto inton lumabas ditoy paraanganmi. Kumare Winnie! Ay! Asino daytoy nakapudpudaw? Hello! Nakapimpintas nga mas-asideg. Nay, baklan sa met. Hay! Ha? Ricky! Pare Ricky! Sika kadi daytan? Ay, ania metten ta Ricky? Rica itan ti naganko, a. Ania? Nagbalinkan a Rica? Ay na, naggapuak idiay Thailand. Napanak nagpapintas. Aya! Isu met la gayam a nakapudpudaw ken nakasiksiksikan. Ay na, nagbassit metten dayta siketmo. Ah? Basbassit ngem ti siketko. Ay na, umunegta ketdin dita balayyo. Ah? Tapno makapagistoriata a nalaing. Ay! Wesko kayat ti mainitan. O, sige. Ay na, Rica. Talaga a saanka a nabigbig. Saanka met a kasta idi. Ket, mano ngay met ngamin a tawenkon idiay abroad? Nasuroksa met a 5 a tawenmon idiay. Nagtrabahoak pay idiay parlor idiay Hong Kong, ania? Ay na, diak la impagarup nga agawidkan ken agbaliw ti langam. Ay, girl! Ayanna ngay diay gayyemmo a nalaing nga aguyaw idi? Ay, sibibiag pay? Ah? Ni Kumare Wilma? Ay na, adda pay aya sabali a nalaing nga aguyaw ditoy lugartayo. Ket no isu laeng met? Ay, ket adda idiay balayda. Oh. Kitaem, oh. Nakatan-aw manen iti ayan ti tawada. Ha? Ta kada lumabas iti balayda, uyawenna. Ay na, isu latta gayam met ti aramidna, ania? Wen a. Apay, inuy-uyawnaka met idi? Ay, grabe a! To the max ti pananguy-uyawna kaniak idi daydiay a babaita. Ay, ania ngay ti inuyawna kenka? Ket, ti kolorko kano a? Bardangisitak kano unay, a diak bagay ti agbalin a baklita. Ket, pimmudawka met itan. Ipakitak kenkuana a pimmudawakon. Padasek man met ti aguyaw ita. Uyawem ni Wilma? Uyawek met a ta inuy-uyawnak idi. Ipariknak met kenkuana no kasano kasakit ti mauyaw. O sige a, mare, mapanakon. Ay, sadino ngay ti papanam? Agrampaak a dita sangoanan ti balayda. Ipakitak man ti kinapintasko, ken uyawek man met. Lakay! Lakay! Umayka ditoy! Darasem! Adda maur-uram? Maur-uram met a sasawem. Oy, kitaem daydiay magmagna a nakabestidak. Oh, wow! Nagsexy a magna. Ken, ay na, talaga a sexy. Ay na. Na? Ay. Ta uray la timmaliaw. Nangngegnan sa met ti panangpasweetmo kenkuana. Ay na, nagpintasen baket. Oho, awan met ti ammok a kasta kapintas ditoy lugartayo. Naggapun sa met dita balay da Winnie. Amangan no kabsat ni Winnie dayta. Kabsatna? Kasano koma met a maaddaan iti kasta kapudaw ken kapintas a kabsat ni Winnie? Ket naglaad met daydiay a babai? Rugiam manen ti aguyaw. Na, ta iranrantanan sa met ti lumabas ditoy balay. Ne, baket? Agpatpacharming sa met kaniak. Anay, anayko! Ti lapayagko, baket? Ibbatam met na! Anayko, nagsakit! Oh, pare, asino ti tantan-awam? Diay man nagpintas ken nagpudaw a chicks a limmabas itay ditoy balay. Barang lumabas manen. Diay kadi nakabistida iti atiddog, nga uray la itaytayab ti angin ti bestidana. Wen, diay sabong-sabongan ti bestidana. Apay, dimo mabigbig no asino daydiay? Saan a, pare. Apay, am-ammom? Ket no ni Ricky daydiay? Ah, ni Ricky? Diay mekaniko idi? Wen, sinukatannan ti naganna ita. Nagbalinen a Rica. Naa. Ket no permi ti ngisitna idi, nagngernger a kulot ti buokna. Ita, sabalin. Ay, ni Ricky met gayam. Sapay padpadaanak. Bakla met gayam diay loko. Mare, apay, asino diay babai a nakabistida? A kunam la no asino a lumabas-labas idiay balaymi? Ay, nakitam ni Rica, Mare? Rica? Sadino ti balay dayta ta mapanko man ipungot-pungot? Ne, apay, inan-anonaka aya? Iranrantana ti lumabas idiay balaymi ta patpacharminganna ni lakayko. Ah? Oh, ni, adda ita. Sumungaden ni Rica. Ay na, sabali manen ti bestidana. Sabong-sabongan a nalabbaga. Ay, unayen a nagpudaw ni Rica. Makangngegka ita kaniak. Hello! Good morning, Kumare Winnie. Ay, good morning, Rica. Ne, apay ngay, isu laeng met ti kinablaawam? Ay na, saanka a karaman iti kablaawko, a. Nakauy-uyawkanto met. Saanka a pudno a babai? Dinakon mabigbig. Ay, Kumare Winnie, yam-ammonak man. Wen, Mare Rica. Mare Wilma, isu ni Pare Ricky. Ricky idi kunam tapno nalawag. Ah, wen. Ha? Ni Ricky a nakangirngirngir a siraniko? Sika daytan? Ay, makitam dayta nga ugalim. Kimmarkaron sa pay ket ti panaguy-uyawmo itan. Ay, awan ngamin ti makaitured a mangdillaw iti kasta nga ugalina, Mare Rica. Pues, addaakon. Siak ni Ricky, ngem Rica itan. Ti kapipintasan a balasang nga agbibiag ita ditoy lugartayo. Saanak pay a nalpas. Bay-am nga agsaoak pay. Adu pay ti tuloy ti ibagak. Isu ka na pimmuskol dayta nangisit a bibigmo, ta nakauy-uyawka. Ania? Naglaingka nga aguyaw. Saanka met ngarud a napintas. We! Ay, uston. Ay, agsangiten. Hey! Kastaak met idi inuy-uyawnak. Urayak na nagrungrungaab. Diak pay nakaturturog idi, a. Idarumka! Diinka agdarum! Ipabarangayka! Okay! Ay na, ammom met ti kaaduan ti ugalim. Sige, a, agipabarangayka. Ibarangaynak. Ta uyawenka idiay sangoanan ni Kapitan. Oh. Lakay! Agsangsangitak la ngaruden, dinak pay la taliawen. Madamaak ngarud nga agselselpon. Inuyawnak ni Ricky. Nakitak ngarud a nabayagkayo a nagsasarita dita igid ti kalsada kada Winnie. Ania aya ti nagsasaritaanyo? Ta apay a nagawidka nga agsangsangit? Inuyawnak ngarud. Dayta ket. Nauyawkanto met ngamin. Ibagam man ti pudno kaniak ita. Ania a pudno? Pudno aya a napuskol ken nangisit dagiti bibigko? Kitaennak man, no? Ket wen met. Nagpuskol a talaga dayta bibigmo. Maysaka met nga uyaw. No saanmo a kayat ti mauyaw, saanka met ngarud nga aguy-uyaw. Kunak manen kenka. Oh, ania ngay? Nasakit ti mauyaw? Agdarumak! Agdarum! Kasta la ti biag, baket! Agpanunotka iti nasayaat nga ibagam iti padam a tao. Tapno nasayaatto met ti ibagada kenka. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No dimo kayat ti mauyaw, saanka met ngarud nga aguy-uyaw." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta la ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay. Kasta la ti Biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti tao a mangipateg iti orasna, magun-odna ti gunggona para iti masakbayanna." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Oh, ania ngay ti ar-aramidem dita, baket? Naka-de-kuatroka met. Pati panagde-kuatrok, dillawem pay. Ania't orasen? Ay, dimo damagen kaniak. Nalipatamon diay PTA meeting da Junjun? Diak nalipatan. Ania pay laeng met ti oras ngay? Ala 1 diay meeting. Ket nagsapa pay laeng met. Ania a nasapa pay? Alas 12:30. Wen, mapanak madamdama. Danagmon aya. Kababain no maladawka manen. Mare, ania dayta nakasurat dita blackboard? Dagiti nagan dagiti nabutosan a PTA officers. Ha? Nakapilikayon? Didak la inurayen. Ket no pasado alas 2 ka met ta nasimmangpet. Ni, sika pay gayam ti PTA president. Wen a, ta siak met ti binutosan dagiti nagannak. Uray siak la koma met ti vice. Apay ngamin aya a naladawka? Tunggal adda meeting, maladladawka. Nakaturogak ngarud, nakatuglepak. Ay na, Mare, inton maminsankanton a pabutosan. Hay, uray siak la koma met ti muse. Na. Ania ngay ti nagmimitinganyo? Diay kano project. Ania project? Diay sa kano alad ti eskuelaan. Apay kano? Kasla saanka a sigurado? Saanka a nagdengngeg? Naladawak ngarud. Naladawka manen? Dayta ket ti kunkunak kenka. Dimo la kinasaritan diay maestra da Junjun? Naladawak ngarud. Kanayonka latta a kasta, Maria. Ammom diay pagsasao a kunana, "Ti tao a mangipateg iti orasna, magun-odna ti gunggona para iti masakbayanna." Oho, diak la mamati. Adu la amin dayta nga ibagbagam. Awan pagbambanagan ti biagtayo no kastaka laeng, Maria. Ha? Diakto mapan makimitingen, sikanto laengen. Masangok aya met ket ammom met a nagadu trabahok. Nabayagen nga arapaapko ti agbalin a PTA officer. Agasem, ta idi simmangpetak, nakapilidan. Alangan met a butosandaka ket kanayonka a maladaw. Kabaelak ti agbalin a PTA officer. Diay muse, naglaka laeng met. Ay, muse? Ay, imbag koma met a no napintaska. Na. Ti la ar-arapaapem met, ambisiosa. Ilistayon ti naganyo kadagiti kayatna a makipaset iti livelihood program. Ilistak ti naganko, a. Kayatko dayta a programa. Ay, uray siak, a. Ilistak man met ti naganko. Kumplituenyo, a. Pati cellphone number-yo. Wen, a, tapno awagandakami no mangrugi ti seminar. Ante. Ante. Oh, Conrado. Apay? Adda man gayam paseminarion para iti livelihood. Wen, nagadu ti agpalista, oh. Ilistam metten a ni baketko. Idi pay la nga ibagbagak nga ilistam. Apay, kayatna? Kayatna daydiay, ta awan ar-aramidenna. Ay, ayabam, a, ta umayna ilista ti naganna. Siakon ti mangilista iti naganna. Ibagam kenkuana a mangrugi ti seminar-mi inton umay a lawas. Wen, ante, ibagak. Ken, bawal ti agabsent. Ken kangrunaan a bawal ti maladaw. Mare, ammom kadi, nailistan ti naganmo kadagiti maki-livelihood. Ay, asino ngay ti nangilista? Ni lakaymo, a. Mayat man. Agkakagrupotayonto. Ay, wen, sigurado dayta. Kaano aya a mangrugi? Awagandatayo kano. Nasayaat met ta ikkandatayo iti pagbirukantayo. Wen, a. Agsaganaka ketdi, a. Kanayonak met a nakasagana. Ay, amangan no maladawkanto manen. Ay, saan. Apay koma a maladawak ngay? Ay, masapul a masapaka, a, Mare. Ammom met nga adu ti mayat a makiseminar. Ngem gapu ta anti ni lakaymo diay coordinator, inramannakan. Apay, inlistam ti naganko kadagiti makiseminar para iti livelihood program? Wen, asino ti nangibaga kenka? Ni kumarek a Beth, a. Ibagak pay la koma kenka. Inunaandak metten. Agasem, mano a kalugarantayo ti bimmaknang, kalpasan a naki-livelihood seminar-da. Ket wen, nagnegosioda kalpasan ti training. Daytoy ngatan ti ur-urayenta a suerte, lakay. Ay, isuna. Basta makiseminarka pay nga umuna, ken agtrainingka. Nalaka laeng met dagita, ket. Nay, diay oras, kitaem, a. Amangan no maladawkanto manen. Ni antim latta gayam ti coordinator. Mayat man. Naibaga kadi kenka ni baketmo ti rugi diay seminar? Saan pay met, ante. Apay, mangrugin? Idi pay napalabas a lawasak a nag-text kenkuana. Inton Lunesen. Aya? Masapul a masapakami nga agkikita idiay munisipio. Alas 8 a mangrugi. Wen, ante. On time, a. Ta ne, masapa a sumangpet diay mangseminar. Ammona daytan, ante. Ipalagipmo. Saanmo a liplipatan nga ibaga kenkuana. Nag-text gayam ni antik kenka. Asino nga antim? Ni antik a coordinator iti... Awan wen. Unaykan aya. Ammok. Inton Lunes gayam ti seminaryo. Lunes, alas 8 iti bigat. Idiay munisipio ti pakaangayanna. Ammom met gayam. Ha? Siak pay ti kunam? Nay, dimo liplipatan, a. Apay koma a lipatak ngay? Kababain ken ni ante. Mapanak. Unayka la ketdin aya. Saanen a masapul nga ulit-uliten. Ay, ayan ngatan ni kumarek a Maria? Awan metten. Ania't orasen? Oh, Beth. Makiseminarka kadi? Ay, wen, ante. Ur-urayak laeng ni Maria. Isu ngamin ti tungtonganmi nga aginnuraykami ditoy junction. Umunaak ngaruden, ta ne, urnosek pay diay venue ti pagseminaran. Sige, ante. Sumarunokaminto ken ni Maria. Hello. Ayanna ngayen ni baketmo? Mangrugin ti seminar. Addaak ditoy trabahok, ante. Ammona met nga ita nga aldaw ti seminar. Isu laengen ti ur-urayenmi ditoy. Unay met daytan. No awan pay laeng, mangrugikamin. Sige, ante, ta awagak. Inawagakon iti namin-ano, ngem saan a sumungsungbat. Ha? Ania ngay ngatan ti inar-aramidna? Ha? Anian ti oras? Ay, sus! Alas 9 met gayamen. Ay, diay seminarmi, naladawakon. Hello, lakay. Ania ti ar-aramidem? Pahilo-hiloka. Awanka idiay seminar. Wen, agrubbuatakon. Immawag ni Antik, ket awanka kano idiay. Agrubbuatak ngaruden. Agrubbuatka pay laeng. Ay, awanen a. Malpasdan. Mapanakon. Ay na, Mare. Ita la nga umayka? Nalpasen ti seminar. Sobra met ti ladawmo. Insublimin dagiti tugaw. Ay, nalpasen? Nagsapakay met a nalpasen? Ay, ket no alas 8 a nangrugi, Mare. Apay a naladawka manen? Ay, indublik ngamin ti naturog. Ha? Nakariingak iti alas 5. Ket gapu ta nasapa pay, nakaturogak manen. Ay, naaldawanak metten a nakariing. Naurnosmin dagiti tugaw. Nagawid payen dagiti dadduma. Ania ngay ti sineminaryo? Ay, adu a. Sayang ngarud ta awanka. Unayka met ngaminen, nagkaro met ti ladawmon. Sumangpetka inton nalpasen ti seminar. Ay! Saanmo man nga itupak-tupak dagiti in-innawam? Amangan no mabungda ket awan maigatang iti baro. Ta imbes a dumteng ti suerte, agmalmalastayo gapu iti kinamanagladladawmo. Kasano? Ket ungetka la nga unget. Makapa-high blood ka met ngamin. Nay, apay a pabasolennak ngay? Naladawka gayam idiay seminar. Kababain pay ketdin ken ni Auntie. Basolda. Kasano koma a basolda ngay? Apay ngamin ta didak inuray? Ta asinoka la unayen nga urayenda? Paimportanteka met. Imbag koma a no minutos laeng ti pannakaladawmo. Agasem ta kagudua ti oras a maladawka. Ha? Addanto pay sumaruno. Apay, daytoy laeng aya? Mabainakon a makisarita para kenka. Siak ti mapan makisarita ken ni Antem tapno awan maibagbagam. Rumbeng la nga sika no talaga met la nga interesadoka. Saannakon a namnamaen a makisarita pay para kenka. Oh, Mare, apay, papanam ta naka-make up ka pay? Ay na, Mare, bagayko met laeng. Bagayko daytoy make up ko. Ay, mapanmi man alaen diay certificate mi iti kalkalpas a livelihood seminar? Ay, kasta aya? Ken ammom, adda kompania a mangala kadakami nga agaramid iti produktoda. Ay, mayat man no kasta. Aminkami a nakiseminar, naalakami, sika. Ay, ammom no mano ti sueldomi? Ay, huston, dimon ibagbaga ta umap-apalak. Sayang. No nakiseminarka koma idi, ay, napilika koma met, a? Mare, adda pay ngata sumaruno a seminar? Ay, dayta ti diak ammo, Mare. Bareng addanto pay. Ilistanak man met para iti sumaruno a livelihood project-yo, Ante. Inlistaka idin. Ngem saanka met a nakaumay. Makaumayak itan, Ante. Ipagpagapum metten a ken ni lakayko a kaanakam. Ay, napunnon daytoy listaan. Isingitnakon a. Napunno ngaruden. Ilistanakon a, Ante. Uray dita likud. Mabalin pay met, ta adda pay space na. Likud ti? Dayta listaan nga iggemmo a. Sige man laengen. Dayta. Inlistakon ti naganmo. Ay na, agyamanak unay, Ante. Saanmo a liplipatan diay oras ti seminar, a? Ay, unayen, nagkaro met ti trafiken, Mare. Ay, wen a. Ta adda ngamin parada para iti fiesta iti munisipio. Ay, unayen. Talaga a maladawak manen idiay seminar ti livelihood. Talaga a maladawkan a no kunam a mangrugi iti alas 8. Sinapsapam koma ngamin a ti nagrubbuat. Sika, papanam? Mapanak a iti trabahok, Mare. Ay na, ay, agsueldokamin, sika. Agsueldokan? Siak, mapanak pay la makiseminar. Inton maminsan, sapsapaem ngamin tapno saanka a maladaw, Mare. Ay, wen ngarud. Ala, ammomton inton maminsan, ket saankanton a maladaw. Kasta la ti biag a. Ti tao a mangipateg iti orasna, magun-odna ti gunggona para iti masakbayanna. Nakangngegakon iti kasta a pagsasao. Uy, nangngegmo met gayamen. Ket apay ngarud a kanayonka latta a maladladaw, Mare? Awanka kano man metten idiay seminar? Apay nga ungtannak ngay ket napanak met? Apay ngarud nga awanka? Kasano ket nagtraffic idi napanak? Ay, naladawka manen. Sinapsapam koma ti napan a. Dinak pabasolen. Pabasolem diay traffic. Awanen, saannakan nga ikkan ni Auntie iti gundaway. Ket sika metten a ti makisarita. Ay, pakpakawan. Mabainakon a makisarita para kenka. Kastam lattan. Ay, awan lat ammokon nga agbalbaliwka pay. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti tao a mangipateg iti orasna, magun-odna ti gunggona para iti masakbayanna." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Computer recording technician, Jonar Rebutazo. Musika, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.